Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman YouTube Baba Mandra. Kembali lagi di DPR Menyapa. Ini masih pada semangat karena masih awal-awal. Kita lihat nanti di akhir. Si ada yang lagi merem-merem, nyender-nyender. Ntar ketahuan tuh. Ntar ketahuan. Iya, Iya, terus. Iya, selamat malam buat teman-teman YouTube Baba Mandra yang streamingnya di HP dan juga secara langsung nih ada Caraca, TR nih, Mama. Iya, Ojo. Sebelumnya Tia mau ngingetin sebelum lanjut nyapa teman-teman, jangan lupa subscribe channel YouTube Baba Mandra, di like, komen, boleh juga di share ke teman-teman yang lain. Iya. Oke, kita langsung aja nyapa yang punya DPR Menyapa. Assalamualaikum, Baba. Waalaikumsalam. Lemes amat itu ya. Saya atas nama Ketua RT yang bernama Nausin. Iya. Yang jelas kita alhamdulillah sekalipun cuaca hujan, ada beberapa saudara kita, teman kita yang kena banjir, yang kerendem, ya semoga ditabahkan masing-masing. Semoga bencana ini cepat terselesaikan. Dan di samping itu juga saudara-saudara kita yang andai kata daerahnya yang memang aman saja, ya kita terima kasih, alhamdulillah. Bagi saudara-saudara kita, teman-teman kita yang dapat musibah, semoga musibah itu cepat-cepat diangkat, diganti dengan keberkahan. Amin, amin. Ya terutama buat saudara-saudara kita yang jauh dari daerah Cisungsang, Ciptagelar, keluarganya masing-masing, dan juga yang tentu kita nggak bisa sebutin satu persatu. Dan di samping itu juga alhamdulillah malam ini kita datang tamu yang udah bawain tape uli. Sama Bar? Mbeng dan pasukannya. Iya. Ma itu apa? Ma apa namanya? Ma. Ma Epa. Ma Epa yang bawa. Iya, semoga makanannya biar rela kalau dicicipin sama si Sabar. Semoga arwah-arwah yang mencicipi. Apa sih arwah? Oh, makan tape uli arwah. Iya, emang lu kagak ada arwahnya lah. Oh, iya. Semoga arwah yang mencicipi bisa diterima. Ya. Ya. Ini kita mau aminin kagak jadi. Ya, kita berdoa saudara-saudara kita yang di mana aja kalau memang andai kata kondisi fisiknya kurang sehat, kita doain biar cepet-cepet sehat, Amin. diangkat penyakitnya, Amin. diganti dengan kesehatan dan keberkahannya. Amin, amin. Dan di samping itu juga dari semua pelosok yang ada di mana aja buat saudara-saudara kita yang teman-teman kita, kita ngucapin selamat malam. Mudah-mudahan masing-masing keluarganya juga pada sehat. Amin. Anak yang sekolah, anak-anaknya biar pada pinter, biar pada cepet lulus. Amin. Buat orang tuanya juga biar pada sehat, banyak rezekinya. Biar bisa beli kuota buat nonton. Komen ke kita gitu. Ya, kita doa aja ya. Ya. Semoga saudara-saudara kita buat teman-teman seniman juga tuh. Terutama buat pimpinan orkes Melayu Pancaran Pancoran, yang nama Pancaran Pancoran namanya, nama grupnya. Yang dipimpin oleh Mandor Saat. Semoga Siapa? ya, semoga Mandor Saat biar bisa cepet-cepet bisa lari. Ya, bisa lari benar. Gider, biar bisa lari lu buru-buru, Dor. Dan Sama buat keluarga besarnya almarhum almarhumah dari Bapak Jiun, ya anak cucunya tentunya, termasuk anak cucunya almarhum Aji Bokir, Aji Kisam, Aji Dali, semuanya dah. Ya Aji Naih juga buat semuanya. Semoga biar pada bisa banyak-banyak silaturahmi satu sama lainnya sama keluarga biar pada akur. Ya, gitu. Yang sudah mendahului kita, kita mudah-mudahan kita doain biar Saudara-saudara kita yang sudah meninggal kita doain biar apa namanya? Biar diterima, ya kan, amal ibadahnya. Amin. Dilapangkan kuburnya, Amin. ditempatkan di surganya Allah Subhanahu wa Amin, taala. ya Allah. Nah, kita juga yang di sini yang pada siap-siap pada komen, ya, yang pada mengomongin, mudah-mudahan kita selalu diberi kesehatan ya. Amin. Amin. Keluarganya juga masing-masing biar pada sehat. Amin, amin. Yang kerja, yang sekolah biar pada berhasil. Ya. Amin. Amin. Sesuai dengan harapan dan cita-citanya ya. Amin. Mungkin itu aja Ya. dari atas nama Ketua RT sambutannya. Dan di samping itu juga hari ini kebetulan kita banyak juga dihadiri dengan beberapa komunitas. Benar. Komunitas yang udah hadir ibu-ibu dari Karang Taruna, dari grup pengajian. Oh, Karang Taruna. Karang Taruna itu tadi lu udah lihat kan gambarnya tuh. Tuh. Itu yang pakai baju kuning siapa, Bang Umar? Ini baju kuning. Orang itu yang hijau. Hijau. Ya, itu dia pimpinan Qosidah Amal Jariah. Ya, dari ponakannya Ibu Dede. Oh, Ibu Dede. Ibu Dede. Dede Ono, Dede bininya Mas Tur. Lah. Iya. Itu Itu aja kali ya. Ya. Silakan mau komen dari siapa dulu, Bar? Dari yang banyak pulsanya dong. Iya, siapa tuh? Gaya lah. Siapa? Nah, ini. Nah, lu banyak pulsa. Lah, Perasaan gua baru denger malam ini lu punya pulsa. ini terpaksa. Panjer berarti. Abis ini Pak Panjer. Kayaknya. Panjer, panjer baik. Nih, saya bacain. Ya. Dari Aung Aliwan. Aung Alikwan. Ya. Aung, Aung. Ya. Ya, assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Seperti biasa Cipinang Besar Selatan hadir, Bang. Iya. Cipinang. Tanya di Cipinang si Aung dia kebanjiran kagak? Iya, Ung. Kalau kebanjiran buru-buru naik ke atas. Ya kali musuh berenang. Iya lah, namanya kan ini namanya kebanjiran mah berusaha untuk jangan sampai kerendam, Bar. Iya. Iya. Alhamdulillah katanya channel Baba dari awal udah saya subrek. Amin. Amin. Jadi bisa tahu kalau DPR menyapa udah siap tayang. Iya. Kalau bisa subreknya 8 kali. Lah, Banyak amat. lah jadi ntar jadi pada belingsatan. Ada keluar masuk. Iya. Iya. Ini ada lagi dari Ilham Mausar. Nah, itu tuh langganan juga tuh, Neng. Iya. Iya, salam dari Cilebut, Bogor, Bobi Mandra. Iya. Halo orang Jeblud, Jeblud dah, Cilebut. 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 Iya. Cilebut. Katanya aku anak Betawi Cilebut Bogor nih Babe Mandra. Iya. Aku ngefans banget nih sama Babe Mandra. Iya. Babe Mandra, Hah? main dong ke Cilebut Babe Mandra. Lah mau ngapain? Lagi main-main aja ya? Iya. Lah main jauh-jauh amat. Dikasih alamatnya. Dikasih alamat. Itu alamatnya bilang kabut dikasih alamat. Dia. Iya, Lah, dikasih iya. tahu. Lah iya jangan sampai gua keder. Iya. Emang gua Gojek apa? Iya. Ya insya Allah, insya Allah. Insya Allah. Ya. Makasih. Ya, Lanjut. Ada lagi dari Farid Adianto. Nah, Pak Adianto. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ciganjur hadir nih. Ciganjur. Iya. Iya. Moga baba sekeluarga. Masih awal semangat. Masih awal. Masih nyautin. Nenek setrum apa? Heh, orang kata anu tuh dari grup Kosida. Iya, kata dia. Moga baba sekeluarga juga kru sehat dan diberkahi oleh Allah. Amin. Iya, katanya. Itu ada apanya sih? Itu apa gitu? Beneran ini dia. Itu di volumenya dikecil. Iya. Lu kayak entis. Ini mau baca digangguin dulu ya. Iya. Baca-baca aja. Nah, ini kalau suaranya kedengeran itu. Ini kan gua ditutup. Ini kata dia sajen kuaci sama teh anget buat penonton udah habis belum noba? Lah terus apa? Oh, iya, tahu. Lah tahu aja ya. Iya, kan di center. Oh. Iya, Masih inget dia. Iya, udah itu aja. Silakan, Neng. Oke, lanjut. Ya. Ini dari Himawan Moreno. Himawan Moreno ya. Langganan juga. Iya. Assalamualaikum Mbak Baji. Waalaikumsalam. Apa kabarnya? Baik. Semoga Baji dan keluarga serta para kru sehat selalu. Amin. Salam hormat dari anak Matraman Dalam. Iya. Alhamdulillah. Kru kita mah pada gendut-gendut. Lain yang kecil boyok doang. Iya. Iya. Oke. Ya. Makasih Himawan Moreno. Lanjut. Ya. Ini dari Roa Bontot. Robontot. Iya, ini parah ini. Ngapa? Maksudnya penonton setia gitu. Iya, lah penonton setia parah. Penontonnya bagus, bagus gitu. Anak zaman Parah. sekarang gitu bilangnya bagus parah. Iya. Lah, Ah, kagak nyambung. Emang parah yang benar. lah kalau parah bukannya tetap Lu kongkong memang kagak ngerti. Bener kayak parah. lah dari dulu juga biar bocah sekarang bocah dulu juga kalau parah mah berantakan. Nah, parah tuh maksudnya kayak hancur keren banget gitu, Gila, parah keren asli banget. gitu, asli gila. Waduh, ini engkong hancur banget parah. Hancur. Jadi artinya Mantap. Hancur. Lah hancur. Lah Hancur mah tetep lah mantep hancur. Oke. Jadi kita nonton topeng hancur banget. Buset, lah berantakan. Jangan-jangan tuh panggung udah rubuh kali. Oke, lanjut nih. Makasih Roa Bontot Ragunan menyapa, Ba katanya. Ya. Oke. Ini dari Fatan Hafid. Atan Hafid. Oh, langganan. So tahu nenek-nenek tahu. Baca ya, makasih. Padahal dia dengerin doang. Warung Sengon Cikarang hadir. Oh, Cikarang dong. Iya, yang ngerasa orang belah sonoan. Ya, mulutnya paling lebar. Iya. Iya. Terus. Oke, lanjut dari Muhammad Fahru Rozi. Muhammad Fahru Rozi. Fahru Rozi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Baji Mandra. Waalaikumsalam. Sehat selalu beserta keluarga. Amin. Terus berkarya menciptakan karya baru di dunia film atau dunia sinetron. Iya, Amin. iya. Salam dari Fahru Rozi di Jatibening Pondok Gede. Rozi dari Pondok Gede. Itu yang tadi bawain Uli, dia alamatnya dari mana Anu Bar? Dari Dari Andara. Hah? Andara. Andara mana sih? Pondok Pondok Labu. Iya, Pondok Labu. Tempat gua syuting Sidul. Iya. Karang Tengah. Iya, dekat situ, Mbak. Lah, bener apa? Lah bener. Masa lu bohong. Nah, ya bukan lah itu mah lah, tempat gua tiap hari. Namanya Andara, Mbak. Oh, Andara. Iya. Ya udah. Yang penting Pokoknya pada sehat. hancur Andara. Hancur. Mana kebanjiran. Ah. Lah bocah sekarang apa jadi begitu ya? Lah bagus hancur. Kayak gila parah gitu. Coba. Gila parah. Udah Lah rusak amat ya. Oke, lanjut Ya, dari Mamang Iya. Mamang. Mamang Iya. Mamang iya. Rawa Binong nih. Ah, so tahu lo. Iya. Mamang Gua bukan enggak coba. Bukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lubang Buaya Rawa Binong mantengin Oh. terus. Lubang Buaya Rawa Binong. Rawa Emang bener itu aslinya mah namanya Rawa Binong. Dulu itu dia hampir daerah sejarahnya dulu rata-rata nah, seniman nggak mau main di situ. Kalau nontonnya mah orang sono paling rajin. Sama orang Cisalak seberang dulu. Nanggap mah nggak boleh. Nggak mau nanggap ini nggak boleh, hajatan nanggap ini nggak boleh. Tapi nontonnya paling rajin. Kalau kata gue mah separuh curang. Iya, nonton boleh. Lah nonton mah rajin banget. Iya. Lah bubar-bubar pagi. Rawa Binong mah dulu grup nggak ada yang berani. Gitu. Jadi jangan pun main. Dulu mitosnya. Jadi kalaupun andai kata ada yang nanggap juga grupnya nggak ada yang berani mau. Main di situ. Jangan main. Liwat aja nggak berani. Liwat Pondok Gede. Di Lubang Buaya nggak berani liwat doang. Karena apa? Kalau karang liwat besok bangkrut. Usahanya. Ya si grupnya itu tadi. Oh. Lah iya. Itu baru grupnya jadi hancur. Tuh hancur asli itu. Bener. Ini hancur cakep. Itu sejarahnya dulu. Ya sekarang mah enggak, Neng. Sekarang mah itu dulu sejarahnya sampai dipercaya dengan beberapa pemimpin grup nggak ada yang berani gitu. Gitu. Nah, kira-kira gitu. Iya. Silakan, Neng. Oke, silakan Kakak Feby. Oke guys, mari kita lanjut. Ya, guys. Iya, guys. Mantap. Masih semangat. Ini penontonnya hancur pokoknya. Hancur parah. Hancur Mina. Kalau dulu mah ada terusannya. Hancur Mina. Ini apa? Nggak tahu. Sama ini tarik Nani. Lah iya dulu kayak kita mah oke tarik Oke, gitu. tarik. Dulu mah ada terusannya dulu mah. Iya, tarik Nani. Tarik Nani. Lah. Lah namanya Isa juga Nani juga. Kalau sekarang apa kalau sekarang? Apaan? Kalau sekarang? Ya Oke, kan kan. gaskeun, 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 gaskeun. Gaskeun, gaskeun. Lah kita nggak jadi nyampur sama bocah ini. Iya. Lah, Ini mah Bapak mata gaul. Apaan lu juga kayak ngerti aja lu. Lalu lu juga bar lu ke atas kagak ke bawah kagak. Telanjang gitu. Baca coba. Oke. Lanjut guys. Ada dari Santi Susan. Santi Susan. Lah enggak terbalik itu. Santi Susan. Susan Susanti kali. Ya, Nah, udah Santi ini Susan. Susan Susan pasti. Santi Susan. Santi Susan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang Bulak Temu hadir. Bekasi tuh. Bulak Temu. Kasih. Pantes lu paling berisik. Nah, ini penonton berantem ini, jangan berisik ini. Penonton jangan berantem, dimohon kondusif. Iya. Kondusif. Iya. Apa katanya? Nih, katanya sehat selalu buat Bang Haji. Ya, makasih. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan kesehatan. Amin. Amin, amin, amin. Salam juga buat Bang Sabar. Ya. Sukses selalu buat kru semuanya. Amin. Tumben ini ada yang nyalamin Bang Sabar. Bakai. Ya, iya, biasa. Ada yang inget ya tumben. Iya, biasanya pada Salah kan. baca kali ya? Hah? Salah baca kali. Salah ketik ya. Lanjut guys. Salah ketik orang doa. Ini Baba Mandra. Lu Iya, kurang gasken. Gasken. Lanjut guys. Gasken guys. Gaskeun, guys. Bahasa Sunda Ada kan dari Tia Priyono. Tia Tia Priyono. Tia Priyono. Iya. Iya. Assalamualaikum Bang Mandra dan semua. Waalaikumsalam. Cilangkap Jakarta Timur hadir. Cilangkap. Semoga kita semua selalu sehat ya. Amin. Salam dari Algizain buat Engkong Muhtar Kelana. Cucu lo. Cucu. Cucu. Halo. Mutar cucunya banyak banget ya. Iya, Deng. Ada penonton semua. Iya, cucunya. Halo. Cucu Halo. gua dipaksa itu, dipaksa. Gila orang komen dipaksa. Lu kalau kagak komen lu jangan ngaku jadi cucu gua gitu. Iya. Enggak. Sengsara amat. Ayo. Ya, lanjut guys. Ya, Ada dari Aris Saripudin. Aris Saripudin. Saripudin. Assalamualaikum Baba. Waalaikumsalam. Jajakan Nusantara DPC Cibitung Bekasi. Hebat banget ya. Encang, encang, encang. Encang, encang begini begini. Itu namanya nenek-nenek gaul. Itu tahu-tahuan dari siapa tepuk tangan begini? Lah, lu belum ada juga dia udah keploknya begitu. Iya, itu dari orang Bekasi, Ya, Cibitung. Bekasi. Iya, makanya orang Bekasi itu banyak di sini. Mulutnya pada lebar-lebar. Ayo lanjut, Neng. Lanjut dari 666 pasukan mati. Waduh. Serem nih, serem. Udah lama ini baru nongol Udah lagi. lama baru nongol lagi pasukan mati. Iya. Kemarin kagak jadi matinya dia. Ya. Namanya. Ya. Ya, ini katanya Indramayu hadir, Mbak. Selamat malam Indramayu, selamat malam. Selamat malam. Terkenal tahunya dia itu. Bangga, bangga. Emang kagak pernah tahu ini si oleh-oleh. Lah gua lah kemarin ini orang dari Indramayu bawain gua tahu. Dari Indramayu. Dari ono Citayam. Ganti lagi. Lah ilok Indramayu. Makasih. Kasih orang Indramayu. Pasukan mati Indramayu terkenal dengan mangga. Ya. Betul. Kota Udang dia juga ya. Cirebon. Salah, Bar, salah. Nih katanya minta doanya Mbak buat Kota Indramayu yang lagi ulang tahun ke 495. Iya. Nah, Happy birthday. Doain. Itu mah selamat ulang tahun. Emang gue mah selain dari ada di sini sebagai apa sih namanya, ketua DPR. Separuh dukun. Lah, iya separuh dukun emang gue mah. Emang lebih banyak. Lain. Lah, yang udah-udah mah segala macam bentuk penyakit gue mah. Yang paling banyak yang orang pada berobat sama gue, yang bengek, Ano. Kutil. Ya, orang yang beranak kagak mau keluar. Lah iya orang beranak kagak mau keluar kan? Iya. Lah malu kali lagi beranak ayang-ayangan. Ya kita doain dah. Ya. Semoga kota Cirebon, Indramayu yang lagi ulang tahun, semoga makin ke depan makin sukses. Masyarakatnya juga makin nyaman dan tentram. Amin. Mungkin itu aja doa kita. Ntar kita di belakang baru kita tiup. Apanya tuh? Lilin. Kupingnya ditiup, Bu. Ya, kita anuin, kita Doain. doain. Ya, lanjut Neng. Ya lanjut yang di sebelah sana yang paling handsome katanya. Mulia-mulia nenek-nenek mulia-mulia. Baca. Ngomong mulu lu. Wah, iya. Tidak berbobot Kembali kepada saya yang paling handsome, ya. katanya ya katanya. Iya. Ini dari Kaduing. Aduh, langganan juga nih. Iya, kata dia Kudus Muria Jawa Tengah hadir, Mbak. Kudus Mulia Jawa Tengah. Jawa Tengah, selamat malam. Semoga saudara-saudara kita yang ada di Jawa Tengah biar banyak yang sukses, Amin. panjang umur, Amin. sehat selalu. Ya. Salam buat keluarganya Kaduing ya. Ya. Ya, lanjut. Ada lagi dari Putri Wulandari. Putri Wulandari. Pasti perempuan nih. Iya, namanya Putri masih laki. Kata dia nih Nah, sehat, sehat. kalau yang namanya Putra lelaki. Putri. Putri mah perempuan. Perempuan, Bar. Kalau Petri. Nih kata dia nih, sehat-sehat buat Baba Mandara dan keluarga. Enggak. Lu kebiasaan lu kali ah. Benar. Ya, emang orang mana seberang begini emang. Hah? Emang begitu apaan? Itu siapa sih dia? Lah tahu juga tanya sama saya. Putri Wulandari. Putri Wulandari lah, biar jelas lah nulisnya. Buat siapa itu? Iya, Apa katanya? Mandara. Sehat-sehat Baba Mandara. Iya. Ya, sehat sama keluarga atau Baba Mandara. Berarti bukan buat gua itu. Bukan. Buat Baba Mandra. Itu ngapa jadi namanya begitu sih? Iya, dia saru sama bandara kali gitu Bang. Iya, nggak apa-apa. Makasih. Udah jalan-jalan Makasih. itu. Baru itu soal baru. Biarin ya gua mah baru ini, nggak apa-apa, kepleset dah kali. Iya. Ada lagi dari Ramadhani. Ramadhani. Assalamualaikum Kong Bos. Waalaikumsalam. Iya, Subang, Desa Sukamandi hadir kembali. Rajin dia main ini, rajin. Iya. Ada salam dari kelas saya 10 IPS 1. Nah, emang satu kelas sama gua dulu tadi. Emang satu. Hah? Ngapa? Lah kalau makan mulu. Si SMA berarti kelas 1 SMA. Lah yang satu kelas, Neng, papa. Iya. Berarti apa adik aku dong? Iya, apa adeknya kan? Lah, buset. Lah gua bapaknya dibilang adeknya. Lah kalau dia kuliah ini SMA lah. Iya benar. Kan adeknya berarti. Ya, emang masih anak-anak. Jadi manggilnya Adik Mandra. Iya. Lu gua tuh cucu songong lu. SMA. Iya. Nah ini terusin lagi berantem ya. Semoga Kong Bos panjang umur. Amin. Sehat selalu, banyak rezeki. Amin. Dan buat Buang Sabar semoga sehat selalu. Ya, Amin. Terima kasih, terima kasih. Ya. Ada lagi? Mutar belum dikasih sehat ya? Mana? Tadi dia nggak ada yang ngasih ucapan sehat. Udah, Udah. cucunya. Oh iya. Ya gue namanya, ya kan gue sama kawan wajar ngingetin. Iya. Nah, tadi pun cucu udah nyaut biar sehat, Kong, gitu. Iya. Iya. Ya saya baca lagi kan boleh? Iya. Ya, Gua iya. amat lu baca suku. Ini dari Blendung Keriting 13. Blendung Keriting 13. Ya. Ya. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Ya, buat tim DPR menyapa, saya Arif Keriting. Arif Keriting? Ya, sama bini lagi mantengin DPR menyapa. Iya. Mbak kirim-kirim salam buat orang Depok. Iya. Wih, Depok. Kencang aja, Depok. Iya. Aduh, kencang Ini aja. ya, Oh, teh. itu sama Herni ngapa jadi berisik amat itu dia? Lah dia emang orang Depok mana itu? Tahu. Depok, Pekayon dan Terminal Bekasi katanya. Pokoknya sukses terus. Amin. Buat Mbak Haji dan timnya ya, Mbak. Terima kasih. Iya, makasih, makasih. Silakan, Neng. Oke, kita lanjut. Ini dari Hujan, Kadu. hujan terus ini ya. Aku udah. Oke, lanjut dari Faik Official. Pak Ik Official. Iya. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Semoga sehat selalu. Amin. Salam dari Bekasi. Masalah Bekasi lagi aja. Bekasi. Lu asal berbunyi Bekasi aja berisik. Iya, terima kasih dari Pak Ik. Oh, dari Terima kasih Pak ya. Ik. Bang Sabar, ditunggu konten selanjutnya. Ya, Ya, tenang, palang pintu. Boyo, ada yang lain gak sih dia kontennya? Asal nongol palang pintu lagi. Nah, masing-masing kontennya, Mbak. Bermodal ngapa, Bar? Jadi berisik banget jadi modal. Hah? Lah kalau asal gue lihat lagi silat lagi, silat lagi. Itu juga kalau lagi ada yang nanggap, baru keluar konten. Kalau kagak mending udah aja pakai. Lah ini kita siaran ulang yang udah. Oke, Ya, kita lanjut. Ya, Dari Nina Ba 01. Nina Ba 01. 01. Ya. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam Nina. Cianjur nonton lagi. Terima kasih orang Cianjur. Ya. Tetangganya Dela kali. Semoga Baba Haji sehat terus. Amin. Mbak, biasa. Ya. Mau nanya orang yang ada di Sidul. Biasa nanya gue yang puyeng duluan. Mbak, Nah, kalau angkot yang dikelitikin Karyo itu namanya siapa ya? Yang kata Baba malah main kitik-kitikan sama Mas Karyo. Lagi-lagi Neng, lagi Neng. Nih. Mbak, Ah. kalau angkot yang dikritikin Karyo itu namanya siapa yang kata Baba malah main kitik-kitikan sama Mas Karyo? Namanya Nina ya? Iya. Nina, lu nyari pertanyaan ini gampang apa sih? Setiap nanya kepala gua puyeng. Lah yang kagak ada naskahnya melulu. Gua lupa, gua kagak tahu. Lah, siapa yang dikritikin? Lah iya segala orang yang di calok yang dikritikin. Lah siapa? Nyerah, angkat tangan. Nyerah, oke. Pemainnya aja nyerah apalagi. Oke, kita lanjut Ya, dari Taufan 301. Topan 301. Assalamualaikum Baba Mandara. Wah, loh. Dua orang dah. Waalaikumsalam. Yang bilang gua Mandara dua orang. Salam dari bocah Rawa Geni Kidul, anak Baba Amit. Sehat selalu ya Baba sekeluarga, Amin. juga buat kru DPR lope-lope. Ini dulu ah, ini dulu ah. Tapi gua nggak tapi percaya nih. Masa bocah Rawa Geni sama gua lu pakai namanya salah, Mandara. Sengaja ngaja kayaknya. Sengaja itu. Enggak, Ya, itu. gua rasa ini masih ada hubungan keluarganya sama anu nih, Mandor Saat. Saat ya. Mandor Rawa Geni emang bocah degik gitu. Aduh. Ya, makasih. Terima kasih. Ya. Oke, lanjut. Ini dari Amon Channel. Apa? Amon Channel. Ambon apa Amon? Amon, Amon. Amon Channel. Amon Channel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat selalu Bang Haji Mandra. Iya. Garut hadir tuh Garut tuh. Bolah. Yang Garut, yang ngerasa orang Garut apa yang jintat pantatnya? Udah tadi lu. Udah banyak. Udah ini. Oke. Itu orang Garut, Neng. Udah orang Garut. Namanya si Oke. Cemoy. Namanya tadi Amon Channel. Amon Channel. Cemoy. Ya, setelah Amon Channel kita belum bacain, kita mau ngasih mau lewat dulu. Oke. Silakan. Ribet, pade ribet, denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet, minum kopi makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan, takut pocong. Nasib, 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 dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Ribet, pade ribet. Saelah yang baru dilamar 3 kali. Ngapa lu? Mau lu sama tungkong? Dih, ogah. Lu kan tahu tipe gue, Mun. Muda, kaya, menggoda. Min, lu ngambil hutang apaan sih? Lu pakai identitas gue lagi. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Bang Asep udah tuh ceritanya kan? Kenapa tuh si Mumun jadi pocong? No, gara-gara Husen. Bang, ayah Mumun, Bang. Kayaknya tuh pocong nyari si Jeffrey juga. Kok Jeffrey? Bang Jeffrey. Oh. Mun. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Momen dateng bang. Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Ya. Mantap, semuanya masih semangat? Oke guys, kembali lagi di DPR Menyapa. Oke guys, buat guys-guys semua jangan lupa di subscribe, di like, di share YouTube Baba Mandra dan jangan lupa di subrek. Oke. Nah, sekarang guys, kita lanjut aja langsung salam-salamnya untuk yang paling handsome di sebelah sana. Bisa silahkan dibaca. Thank you, thank you. Yes, oke. Nggak bakal muka sama omongan lu kagak nggak nyambung, Bar. Ya cuma se-thank you-nya kagak boleh. Thank you nemplok di lu kagak nerima. Lah, iya, iya. Ini dari Samaung. Samaung J2. Siapa namanya? Samaung. Namanya? Samaung J2. Samaung J2. J2. Iya. Salam-salam dari Serua Bojong Sari, Bogor Mandra. Orang Bojong Sari, no, Bojong Sari. Daerahnya Bahrudin dulu. Oh iya, benar. Iya. Ada lagi dari Amon Channel. Amon Channel tadi udah ya? Belum. Udah, Mutia. Udah. Adeknya kali ini mah. Kagak, nggak pakai adek. Orang belum punya adek. Iya. Oh, dari Raden Kian Santang 46. Raden Kian Santang 46. Iya. Ah, bener. Macam-macamnya namanya ini. Iya. Assalamualaikum Bang Mandra. Waalaikumsalam. Kata dia, waduh penontonnya udah banyak ya. Kata dia. Kemarin juga banyak mah banyak, cuman kagak disorot. Iya. Kalau disorot takut basah. Itu bersiram. Iya. Ada lagi Nasrul 0844. Nasrul 0844. Assalamualaikum Bapak Mandra. Waalaikumsalam Nasrul. Ya, semoga Bapak Haji dan keluarga sehat selalu. Amin. Salam dari saya dari Betawi pinggiran, tepatnya di Tambun, Bekasi. Masya Allah. Kena orang Tambun dah, Tambun. Daerahnya si Oting ya? Bukan. Bukan, Dego. Nemon. Nemon. Iya. Ada lagi dari Cahyak Nurudin. Apaan? Cahyak Nurudin. Cahyak Nurudin. Nurudin. Ya. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Gimana kabarnya, sehat? Alhamdulillah baik. Meruya hadir nih. Orang Meruya. Iya. Gimana itu? Tinggal tanya tuh Meruya Ilir apa Meruya Udik. Kalau dulu mah tahu Karang mah namanya apaan. Meruya doang sih ya? Iya, Meruya doang. Iya, Karang mah. Iya, iya. Ada lagi dari Mamang Kasep, Mamang Kasep. Mamang Kasep, Mamang Kasep. Iya. Pasti orang Sunda nih. Iyalah. Iya, masa orang Jawa. Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Wah, salah tebakan kita. Cirebon hadir nih. Lah Mamang Kasep orang Cirebon. Di Jawa Barat juga. Iya, iya. Maaf baru nyimak lagi. Iya. Gimana Bang Haji nih, krunya kabarnya pada sehat semuanya? Alhamdulillah sehat. Semoga DPR menyapa makin sukses aja. Amin. Terima kasih Mamang Kasep. Iya, Cirebon. Cirebon, orang Cirebon. Ada lagi dari Ablay Multimedia. Ablay. Apa itu? Ablay. Jablay. Ablay apa sih baju? Ablay. Lu kata Jablay. Ablay. Ablay. Kata dia Cibitung hadir nih, Bang. Bukan main dah orang Oh sonoan. iya dia bener, nyalamin buat Jumbo. Lah bener ya, ini masih ponakannya kali. Ponakan lu tuh? Lah iya. Itu Jablay namanya. Ablay. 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 Iya, makasih Ablay. Ablay, makasih Blay. Dari Kavi Damanik. Kavi Damanik. Iya. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Iya. Sehat selalu berkah dunia akhirat ya. Amin. Salam dari Magetan, Jawa Timur. Salam buat saudara kita yang ada di Magetan, Jawa Timur. Iya. Semoga nggak kebanjiran ya. Ya, soalnya di sini udah pada kebanjiran sebagian. Wah, ini dari my sister ini. My sister apa artinya? Si Anu kali, Sumi nih. Iya. Dari Sumi Bokir Channel. Halo Sumi. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam, Neng. Sama keluarga. Iya. Ah, sabar yang ganteng. Ada. Aha, sabar yang isinya biru. Iya, pokoknya sama itu. Ini mengenalin gantengnya ke boleh. Lah iya, lah. Masalahnya nggak ada. Oh iya, dah nggak ada. Sama semua kru yang ada di sono. Iya. Semoga sehat selalu. Iya, amin. Makin berkah. Amin. Sukses terus. Amin. Ini di Jepang pengen nonton Mumun gimana ini katanya. Nanti dikirim filmnya aja ya. Iya. Nanti minta aja sama Sabar ya. Dah. Soalnya Sabar yang megang. Iya. Kenapa Sabar yang megang? Iya. Ya, kita doain Sumi juga yang ada di Jepang. Iya. Semoga sehat selalu, panjang umur, bisa sukses sesuai dengan harapan dan cita-citanya. Dan anak-anaknya juga biar sayang sama emaknya, biar sayang sama pekerjaan orang tuanya, biar berhasil dalam semua cita-cita baiknya. Jadi boleh dipercaya sama orang Jepang memakai pakaian khusus adat, pakaian kimono. Dia ini? Sumi. Sumi. Dia Terus? pilihan, cuman warga Indonesia yang Betawi cuman dia doang satu. Yang diwajibkan? Enggak, dipilih. Lah, Jadi khusus dia terpilih pakai baju klasik. Klasik Jepang. kimono? Kimono. Lah, mukanya nyamuk lah. Lah orang Jepang mana ya? Mana putih, mana sipit. Lah kapan adek lu mah? Mana hitam, mana belok. Lah, ya pokoknya yang jelas Sumi Jepang yang belok. Dia Jepang belok. Sumi Jepang yang belok. Iya, cuman orang Indonesia dia doang. Orang Indonesia? Iya, selama ini Jepang. Kan nggak boleh sembarangan dipilih. Oh, tapi dia terpilih. Terpilih. Udah berapa kali, Pak? Alhamdulillah Sumi biar berhasil terus ya. Biar sehat ya. Amin. Amin. Biar gemuk badannya. Amin. Ya, kalau datang kemari gua nggak mau dia kuruk. Emang kagak ada turunan gemuk, nggak ada kan. Emang ada yang gemuk. Lah iya biarin gemuk. Ini ngajakin ngomong dulu. Oke, kita lanjut. Ya. Ini dari Nizantera. Nizantera. Ini Trenggalek. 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 Oh, Trenggalek. Oh, Trenggalek Jawa Timur hadir. Trenggalek. Halo, orang Trenggalek. Halo buat orang Trenggalek Jawa Timur, semoga di sono panjang umur ya. Buat Diak dan keluarga semoga sukses dalam semua cita-citanya. Amin, amin, amin. Terima kasih. Salam ya buat saudara-saudara yang ada di Trenggalek. Oke, lanjut ini dari Veldan Arkan. Veldan Arkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baba Steven Seagal. Ya, tuh, bar. Mangap lu. Bar. Lah orang asal gua dibilang Steven Seagal, elunya kesurupan. Lah orang mah masing-masing anunya, Bar. Masing-masing Nih bambu. Apa kek jangan Steven Seagal. Lah biarin. Suneo. Suneo. Ya. Degik aja. Ya. Bambu hapus katanya selalu hadir. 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 Terima kasih. Orang kata hadir, hadur. Selalu hadir. Ya, terima kasih. Siapa neng yang manggil? Itu Veldan Arkan. Veldan Arkan emang anu gua mah anak kesayangan itu gua. Makanya gua mah dipanggilnya Steven Seagal. Emang kayak lu. Ini Bang Sabar yang isitnya gede. Isit gede bengkak. Ini katanya semoga Baba dan kru sehat selalu. Amin. Salam buat Tilil. Tilil. Salam, ih beneran ini tulisannya. Tilil, Tilil. Salam buat Tilil yang pantatnya otek gara-gara di Depak Bango. Dia mah anu ngejantuk. Jantuk dia mah. Emang Tilil mah emang begitu dia mah. Emang di pandemi anu angkut-angkutan. Jadi kadang-kadang ya emang sejarahnya ada dia mah. Mulanya itu pada berebut tokai. Main gede-gedean tokai gitu. Ya itu kan begitu, akhirnya kebetulan kesel si Bango, ditendang aja si Tilil. Ya, makanya sampai sekarang jadi tontonan aja dia mah. Gitu. Iya. Oke. Kisah burung Tilil. Iya. Lanjut. Oke, kita lanjut. Makasih Villain Alkan. Ya, salam buat Tililnya juga ya. Salam buat Tilil. Ya. Dari Adit Rahmat. Ade. Adit Adit Rahmat. Adit Rahmat. Rahmat. Assalamualaikum Babe Mandra. Waalaikumsalam Adit. Saya Adit nih dari Pamegarsari Parung. Parung. Pak apa? Pamegar. Pamegar Sari Parung, orang Parung nih, orang Parung. Kapan mau ke Pemagar lagi? Nggak tahu. Nah, ya tergantung dah nanti. Kali Bapak Lurah kali mau bikin Katanya KTP ini sama kita. Kapan mau ke Pemagar dari pagi katanya tuh, dari pagi tuh. Dari pagi. Ya mau ngapain gua pagi-pagi? Ya, terima kasih. Balik sono kali lu pernah. Kapan ke sono, gua ke sono sih ya? Anu kali dulu, zaman-zaman ngeresmiin sanggar silat biasanya dulu. Mungkin. Bisa jadi. Ya. Oke. Terima kasih. Terima kasih Adit. Ya. Selanjutnya dari Gunawan Teddy. Gunawan Gunawan Teddy. Teddy. Balikpapan hadir Bapak. Orang Balikpapan. Balikpapan, nih. Semoga orang saudara kita yang ada di Balikpapan pada sehat semuanya. Panjang umurnya. Daerahnya juga aman dan nyaman gitu ya. Amin amin amin. Terima kasih Gunawan. Lanjut. Gunawan. Dari Al Ayubi 234. Al Ayubi. Al Ayubi 234. 234. Iya. Tangerang hadir, Mbak. Weh. Tangerang. Tangerang, Tangerang. Halo orang Tangerang. Iya. Sehat. Si Herni ngomong apa ya? Bukan ngaca. Oke, lanjut dari Ricky Firmansyah. Ricky? Ricky Firmansyah. Ricky Firmansyah. Assalamualaikum Baba Jimandra. Waalaikumsalam. Semoga Baba dan kru sehat selalu. Amin. Salam dari Tasikmalaya. Atur nuhun, atur nuhun. Atur nuhun. Orang Tasik. Wilujeng wengi. Wilujeng wengi. Ya, dinten ieu. Dinten ieu. Abi paling goreng. Lu. Lah kali hujan-hujan gua mau digoreng. Emang gua keripik. Ya. Nah, lanjut siapa? Oke, silakan Kakak Feby. Oke, guys, kembali lagi. Mari kita lanjut. Ya. Ini ada dari Slendro Channel. Slendro Channel. Belum ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng Dalu Baba Mandra. Jen, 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 jen. Dari Tulungagung, Jawa Timur menyapa DPW. Terima kasih. Terima kasih. Slendro Channel. Slendro Channel Tulungagung, Jawa Timur. Mantap, Re. Mantap, Re. Mantap, Re. Iya, emang. Lah kan gua ngikutin bocah itu. Yang ngikutin mantap, Re. Itu Semoga. Surabaya bukan, Re? Hah? Surabaya. Hah? Surabaya bukan itu. Tahu? Ya, gua ngikut aja dah. Ya. Gitu. Yang penting intinya kita terima kasih. Iya, betul. Buat orang yang dari mana? Dari mana? Dari Tulungagung, Tulungagung, Jawa Timur. Timur. Semoga keluarganya dia pada sehat semuanya. Amin. Amin, amin. Lanjut, lanjut. Lanjut. Ini ada dari Agus Ardiansyah. Agus Ardiansyah. Assalamualaikum malam Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam, malam juga. Aku hadir nih Mbak dari Kalisari Pasar Bo. Kalisari Pasar Bo. Ya. Ya. Lagi pantengin sambil rebahan, menghilangkan rasa lelah. Iya. Habis selesai syuting katanya. Oh, iya. Hebat. Dah lah pakai ditegesin. Biar, Nanya. lah biarin ini mau syuting di mana kek? Katanya sehat selalu, Wa Baba dan Kakak. Amin. Baba sama kakak ya. Wa Baba dan kakak. Iya, Wa Baba. Wa Wah, baba, kakak. Ya, pas banget dia nyarinya yang enak ya. Pas banget. Ya. Kita wah baba. Ya. Ya, lanjut. Oke, lanjut guys. Ya, Ya. yes. Ada dari Restuati. Ya. Restuati. Assalamualaikum Baba Haji Mandra. Waalaikumsalam. Bekasi kali Abang. Itu emak-emak ngapa teproknya rese amat ya? Lah kagak nempel pisan. Itu dulu kali lagi ngasih kecil brother kali itu orang ya. Bisa begitu. Iya. Ya. Iya. Ya, terima kasih. Terima kasih Restuati. Restuati. Lanjut. Oke, lanjut. Ada dari Coki Oki. Coki Oki. Nih katanya, Mbak. Iya. Baba Haji. Iya. Pengen lihat di DPR tamunya Baba Haji Rano. Tamunya Haji Rano. Yes. Lah kita ini punya rumah belum pengen. Pengen lihat tamunya Haji Rano. Lah masa kita suruh dia bacain beginian? Lah iya. Ntar dia baca kagak dia marah lagi sama gua. Daripada dia marah-marah mendingan jangan kalian. Dia kagak sempet. Dia kan anggota DPR RI. Masa suruh bacain begituan? Kalau kita suruh nanti katanya budakin. Kan dia wakil rakyat. Wakil rakyat mah kan carinya yang enak-enak. Nah, kalau yang belangsak bagian rakyat. Gitu. Sekalipun kadang-kadang sering banget si rakyat jadi kambing hitam atas nama rakyat. Padahal rakyat mana tahu, kita kagak tahu pisan. Nah, demikian tadi dari anggota Untung gua berapa kali belakangan dijorokin ke situ juga gua ogah-ogahan. Gua kagak mau. Coba kalau hampir jadi dulu, Pak. Iya. Ya kan tapi kan gua longok dulu kan. Ya, lanjut, Neng. Oke, lanjut. Ini dari Putri Wulandari lagi. Putri Wulandari. Iya, Iya, nggak apa-apa. dia bilang nih, Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Lalu galak Lagi amat. galak amat ya. Itu friendly, friendly. Iya. Buat yang anak-anak di bawah umur, coba komennya dikurangin ya. Anda tidak mengerti apa yang mereka bacakan. Ini namanya di bawah umur. Ya, bisa. Padahal yang ngomong begitu empok gue itu. Ayo Neng, lanjut Ya, Neng. ini katanya gaskan terus buat channelnya. Bang, bener gaskan. Gaskan. Gasken. Gasken. Sunda dong. Iya, emang iya, benar. Pakai kun. Gasken. Itu bini gue ikut-ikutan aja. Gasken. Ya, gasken. Gasken. Ya, ya Neng. Lanjut. Iya. Ada dari Rafael Hendro Priyono. Rafael Hendro Priyono. Selamat malam Baba Mandra. Malam juga. Semoga sehat selalu. Amin. Baba Mandra. Amin. Amin. Mau tanya dulu nih. Ini. Nah, Tanya dulu Bapak saya. Apaan? Ini pertanyaan bikin bingung nih. Lalu? Mau tanya dulu, bapak saya masih ada ijazah apa? Sebelum Mandra get film, apa bapak ini? Pertanyaannya berbobot dong. Lu bacanya kali belum jelas. Iya, ini kita baca. Bacain lagi. Kita coba menerka-nerka lagi, guys. Iya. Mau tanya dulu, bapak saya masih ada ijazah apa? Sebelum Mandra get film, apa bapak? Salam dari kediaman. Kira sudah ketemu bapak saya belum? Apa ini? Bang Sabar bisa di ini? Demikian tadi adalah salah baca. Coba lihat. Nih. Bapak melongo bae lagi. Nggak ngerti. Intinya gini, Ya. go-go bisa paham. Nah, Pelan-pelan. Ya. Artinya selain dari dia pernah terlibat di dalam Mandraget, dia punya jasa apa lagi? Jasa. Bukannya ijazah, jasa. Tapi ijazah tapi dibilang. Iya, ijazah. Ya intinya mah yang jelas Kita banyak-banyak terima kasih atas komennya, karena yang namanya Hendro Priyono kan gitu. Dulu Bapak Hendro Priyono pernah punya jasa sama Oh, iya, Piandra. maksudnya Intinya itu. Terima kasih. Terima kasih. Ya. Siapa ya? Ya, ya. Baik guys, langsung lanjut. Ya, Ada dari Aditya Arya Gatrayuni. Bujuk banyak amat. Aditya Arya Gatrayuni. Iya dah begitu. Iya. Ini katanya Kampung Makassar dan Halim standby, Bang. Nanya, mudah-mudahan di sana nggak kebanjiran ya. Iya, amin. Iya. Kampung Makassar sama Halim, Halim. soalnya deket wilayahnya itu. Ini kadang-kadang kalinya suka jebol. Gitu. Iya. Mudah-mudahan enggak deh. Iya, Bang, ada kali sih itu. Iya. Iya. Yang gue lagi pikirin ini kondisi hujan begini, rumahnya maknya Aminah Cendrakasih. Mudah-mudahan dia di sono di tempatnya, di kediamannya dia. Enggak ada banjir. Ya kalau banjir makanya nggak mungkin. Mudah-mudahan dia nggak ada di situ. Dia lagi di rumah anaknya. Iya. Kalau nggak di rumah Lala, rumah Lelet, rumah siapa kayak itu anaknya. Jangan sampai di situ lagi. Jangan sampai kebanjirannya kelelep sampai kayak 2 kali. Dulu sampai alhamdulillah kebanjiran itu sampai masuk ke genteng, dia keluarnya dari genteng itu ditolongin sama marinir. Alhamdulillah, ya mudah-mudahan daerah sono andai kata dengan situasi begini dia bisa diselamatin sama anak-anaknya. Amin. Iya. Salam Insyaallah. ya buat anak-anaknya, buat Lala, buat Lelet, dan termasuk yang lainnya. Semoga pada sayang sama orang tuanya ya. Ya. Jagain. Amin lah. Ya, ini mau tanya, Mbak. Siapa nih? Tanya si Aditya tadi. Iya. Mau main kesenian lenong biasanya pantangannya apa, Mbak? Nanya. Mau main kesenian lenong, biasanya pantangannya apa, Mbak? Kudu pakai celana. Lah main lenong pantangannya apa? Nggak lah, mau main. Mau jadi pemain maksudnya? Iya, ada Iya. juga. Pantangannya nggak kalau Pantangannya main lenong? Iya, kepantangannya. Lah gua bukan banyak lenong ongko. Iya. Ya kalaupun andai kata gua tahu juga, lah pantangan apaan? Kalau perempuan asal jangan kebanyakan turun naik dari panggung dulu mah larangannya itu. Iya. Yang ada itu dulu mah nggak ditopeng, nggak dilenong. Kadang-kadang kalau perempuan tuh ganjen banget, Neng. Pora-pora alasannya kencing lah. Turun, merosot turun. Alasannya pengen jajan lah, turun. Padahal mah bukan kencing anu, Terus bukan ngapain? Pengen nemuin demenannya. Jadi turun naik, turun naik. Iya, yang pernah dilakuin sama neneknya dia. Sama kamu juga. Ngapa jelek amat ngomong kamu ya? Kira-kira gitu ya, Iya. Neng. Iya, Kalau mau iya, jadi iya. seniman, seniman yang bagus. Kalau seniman bagus mau jadi apa juga, bukan jadi seniman aja. Jadi kagak jadi seniwan gitu ya. Iya. Artinya bisa berhasil karena yang namanya public figure itu bagian dari perhatian orang. Bukan cuman bagusnya doang diperhatiin. Kalau perlu kejelekannya sejelek-jeleknya dilihat orang gitu. Makanya tolong dipilah-pilah. Kalau udah pada masing-masing ngerasa dirinya jadi selebriti, punya nama, lah jaga itu nama baik. Soalnya nama kalau udah nyungsep, lah kagak ada yang bisa belain gitu. Neng ya. Oke. Lanjut. Lanjut. Nih satu lagi ada dari El Safna Safira. El Safna El. El Safna Safira. Iya dah begitu dah. Nih katanya Kampung Setaman hadir. Wow. Di daerah mana itu? Setaman temen, nah, Setamin. Taman siapa? Setaman. Setaman ada Tangerang kali. Daerah wilayah mana itu? Tolong nanti di komen lagi ya. Iya betul. Nih katanya semoga Baba Haji dan kru DPR selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Amin, Ta'ala. amin, amin, amin. Nih katanya mau pantun nih. Wah, Nah, hebat punya pantun. Beli kebaya di Kota Batik. Iya. Diantar sama Bang Idoy. Iya. Neng Feby, Neng Tia biar tambah cantik. Iya. Bang Sabar tambah melehot. Bagus, bagus. Ini cucu gua cantik, anak gua cantik. Nah ini melehoy. Ya, semoga melehoynya biar bisa kepanjangan, berpanjang. Lehoy kepanjangan. Iya. Lehoy. Oke, ngomongin melehoy, kita kasih yang melehoy lewat dulu. Ribet, pade ribet, denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet, minum kopi makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan takut pocong. Nasib, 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 dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Ribet, pade ribet. Saela yang baru dilamar 3 kali. Ngapa lu? Mau lu sama Tungkong? Dih, ogah. Lu kan tahu tipe gue, Mun. Muda, kaya, menggoda. Min, lu ngambil hutang apaan sih? Lu pakai identitas gue lagi. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Bang Asep udah tahu ceritanya kan? Kenapa tuh si Mumun jadi pocong? No, gara-gara Husen. Bang, ayah Mumun, Bang. Kayaknya tuh pocong nyari si Jeffrey juga. Kok Jeffrey? Bang Jeffrey. Oh. Mun. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Mumun datang, Bang. Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Ya, good evening, ladies and gentlemen. Siapa yang punya penyakit kudis obatnya kantong semen. Itu translate-nya itu. Iya. Ya, Kembali lagi. Artinya itu. Artinya itu ya. Nanti sembuh pokoknya dah. Ya, lecet. Kembali lagi di YouTube Baba Mandra seperti biasa buat saudara-saudara semuanya. Jangan lupa tuh sebelum komen, di subrek, di like, pencet loncengnya sampai. Kita lanjut lagi menyapa-nyapa. Iya. Tapi ada yang kabar duka. Iya. Sebelum kita lanjut nyapa, Ya. Di sini kita ingin bilang turut berduka cita buat adik-adik MTS 19 Pondok Labu Jakarta Selatan. Iya. Semoga adik-adik bisa diterima amal ibadahnya. Amin. Dan keluarga korban bisa diberi ketabahan. Amin, amin, amin. Kita kirim doa Al-Fatihah untuk adik-adik MTS 19. Ya. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Ya kan. Amin, amin, amin. Musibah ya, Pak. Ya, intinya kita cuman ikut berduka. Semoga ya seperti tadi yang udah dibilang sama Tia, semoga arwah-arwah tersebut bisa menjadikan anak yang terbaik. Ya, artinya kita yakini insya Allah anak itu ahli surga semua. Amin. Karena situasi yang sedang dilakukan adalah katanya menunggu jemputan sekolah apa, karena dia sambil nunggu katanya main bola ya, main bola di areal sekolah itu sendiri. Ya, siapa sih yang menginginkan musibah? Nah, musibah itu datangnya kan yang di luar prediksi manusia itu sendiri. Karena itu di luar akal sehat bisa aja terjadi. Paling tidak kita berharap buat orang yang membuat salah satu entah itu infrastruktur maupun yang berkaitan dengan masalah fasilitas umum, tolong hentikan yang kaitannya sunat menyunat. Karena demi kepentingan orang yang tidak tahu menahu, kadang-kadang orang-orang saudara-saudara kita juga yang jadi korban. Contoh, kadang-kadang, bukannya kadang-kadang yang sering kita lihat, ada pembuatan bangunan sekolah itu udah dari atasnya dikentit sampai ke bawah dikentit, artinya disunat. Yang mestinya kekuatannya bisa mencapai berapa, yang alhasil tinggal berapa. Iya. Kalau udah ada korban, kan yang korban bukan orang yang ikut, artinya yang terlibat di situ, orang lain yang bakal jadi korban mah, kan gitu. Ada lagi orang yang bikin jembatan anggaran dari sekian, kadang-kadang kebanyakan disunatin, yang ujung-ujungnya ya kualitasnya juga, kualitas yang ada yang belum dipakai udah rubuh duluan. Ya itu kira-kira begitu ya. Artinya coba masing-masing eling, masing-masing ingat, apalagi daerah masing-masing, di daerah di pedalaman kadang-kadang hal-hal yang kayak begitu dia anggap itu bagian lumrah, padahal itu salah satu kejahatan yang amat sangat luar biasa. Mudah-mudahan balik lagi keluarga korban semuanya diberi ketabahan. Amin. Ya. Amin, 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 ya amin. Silakan mau baca dari mana lagi, Neng? Oke, Tia, dari Tia. Ini dari Google saya. Google? Apa? Google saya. Google saya? Iya. Lah, emang Google siapa? Nih, Betawi LE di Medan hadir, Mang. Hey. Medan. Horas, Pak. Horas. Ya, benar. Dari Medan. Nah, dari Ane Abdi Negara TNI Iya. AL. Iya. Atu-atunya di Medan. Iya. Kita doain dan kita juga mengucapkan selamat ulang tahun Hari Kemerdekaan ya. Hari Kemerdekaan. TNI. Hari TNI. Ya. Semoga TNI tetap kompak, Amin. sehat, sukses, bisa menjaga salah satu bagian dari amanah negara. Ya, terima kasih buat bapak-bapak ABRI ya yang sudah banyak pengorbanannya buat Indonesia. Amin. Terima kasih. Oke, selanjutnya Iya. dari Rin Yip Yip. Rin Yip Yip. Rin Yip Yip. Heeh. Assalamualaikum Engkong, Baba Mandra. Waalaikumsalam. Tadi perasaan udah ya? Belum, belum. Oh, belum. Yip Yip nongol lagi. Ya, Yip, yip. Yip yip. Ditunggu si Mumun di Taiwan ya Engkong. Orang Taiwan. Orang yang ada di Taiwan. Iya, salam buat teman-teman yang lagi ada di Taiwan ya. Iya. Besok sabar bak sono. Ya, Sok. Suruh sono. Iya. Suruh sono. Dia mah nggak pakai pesawat dia mah, emang anti. Anti. Soalnya kan zaman Nabi nggak ada pesawat. Tapi pakai apa? Dia nggak pakai sono, mau ngoyor. Udah kayak kodok. Ya, kita ngoyor. Dia melaksanakan sunnah Rasul. Oh iya. Jadi Ah, ngoyor. bukan sunnah Rasul itu mah modern. Ya, lanjut Neng. Oke, Salam lanjut. buat Iya, teman-teman. Rin Yip Yip. Ya, sama teman-temannya yang ada di Thailand. Iya, Taiwan. Taiwan, Taiwan. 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 Ya. Taiwan. Jadi Semoga di sono pada sehat. Salam Amin. persaudaraan dari Indonesia. Amin. Kebanyakan yang dari luar pada nanya ini kagak pada bisa nonton film Mumun kemarin. Iya. Pada pengen. Insya Allah nanti kita sampein dah Ya. ke Yip yip. Bapak Diras Iya. sebagai produsernya. Ya. Gitu. Oke, Ya, kita lanjut ini dari Yuri Nurnazila. Lanjut. Yuri Nurmajila. Orang Depok nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baba Haji Mandra. Iya. Masih mantengin nih bincang-bincang DPR menyapa. Iya. Nak mau tanya. Nak mau tanya. Heeh. Lebih ganteng mana sih Bang Sabar sama orang utan katanya gitu. Ini bagus banget pertanyaannya. Ah, gantengan, sabar dikit. Dikit banget ya. Dikit. Beda di muka doang ya. Iya gantengnya. Iya. Udah agak enak aja nih kayaknya. Ya kan gantengan elu bar gua kata. Iya. Gantengan elu dikit. Iya. Tapi gantengnya banyakan ono. Kan lu dikit. Itu deh. Kayak bikin pertanyaan yang bener lah itu siapa sih? Yuri Nurnazila. Iya. Memang udah dendam sama lu dari kemarin dia. Emang udah banyak. Banding kan sama siapa kek? Lah iya lah sama siapa kayak gitu. Penyanyi BTS kek siapa? Penyanyi BTS. Penyanyi BTS apa sih? Orang Korea. Boy band. Boy band, nggak ngerti Lah. Baba Mandra mah. Baba Mandra kurang hancur. Kurang. Lah kurang hancur gua kalau hancuran dari ini lah parah amat. Oke, lanjut. Ini dari Wahyu Cirebon Timur. Wahyu Cirebon Timur. Iya, Cirebon. Assalamualaikum Bang Haji Mandra Waalaikumsalam. beserta anggota Dewan DPR. Iya. Dewan, Dewan, Wan. Dewan. Dewan tegakkan itu pada. Pulau Jahe Cakung Ya. selalu hadir. Pulau Jahe. Orang Pulau Jahe Cakung. Iya, baru. Nah, pengen kirim kue sengkulun ke sono buat nemenin ngopi katanya gitu. Wah, Makasih. Makasih. gampang. Bisa apa kita? Mau siapa dulu, Bang? Alamat saya di bawah ini. Bawa mana lu? Lah ini ceritanya. Kirim aja. Sengkulun itu makanan Betawi. Betawi, iya. Oh, Tapi itu hampir udah Hampir hilang. Enggak semua orang bisa. Sengkulun. Hah? Ah, Mama nggak tahu masalah itu. Terbuat dari lempeng ya. Udah coba itu loh. Sabar beburuk loh. Dulu almarhum Manya Rano selalu bikin sengkulun khusus buat buah doang dia. Dia rajin bikinin sengkulun. Ya Manya Rano bikinin, dia bener-bener bikin buat gua doang. Sengkulun. Ya mudah-mudahan sengkulunnya nyampe nanti kemari. Terima kasih. Amin. Nanti diketik aja nanti alamat kita. Ya. Iya. Inbox aja nanti tim kreatif yang balas tuh. Iya betul. Ya. Oke, lanjut. Ini dari Yo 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 Gasmana. Yeay. Mang Yoyo, Bapak Yoyo. Kang Yoyo ya. Mang Yoyo. Yang dari Cipta Gelar. Salam juga buat Umi. Bu Umi. Semoga pada sehat, panjang umur, berkah. Saya lagi dibikinin kamar kecil. Terima kasih Kang Yoyo. Ini katanya. Apaan? Ini katanya Mikum Ki Haji katanya apa kabar semuanya? Baik. Purnama pulang kan katanya gitu. Pulang, Akang. Pulang. Hah? Suruh pulang ke sono. Iya. Pulang, Kang. Lah dia mah nggak punya kampung. Lah siapa yang mau nerima dia? Lagi sama gue ditanya aja. Pulang kayak kagak kayak. Terima kasih Kang Yoyo. Salam buat saudara-saudara kita yang ada di sono. Saya keadaan sehat. Karena mau ke sono juga masih ada beberapa pekerjaan yang belum bisa ditinggal. Ya. Terutama khususnya saya pekerjaan yang kalau bisa tinggal adalah ngomelin sabar. Ya itu mah kapan memang pekerjaan tiap hari itu mah. Jadi kalau andai kata satu hari aja kita lupa sama mamanya, lalai buat ngomelin sabar, rasanya itu nanti ada utang. Bukan rada utang Kang Yoyo, jadi rada ngiler rongkok. Jadi mudah-mudahan Kang Yoyo sehat. Amin. Ya, gagah selalu. Dan boleh dibilang Kang Yoyo masih tetap, mudah-mudahan tetap Kang Yoyo jadi Kang Yoyo. Apa? Kang Yoyo. Lah iya. Ya. Lah iya, tetap harus jadi Kang Yoyo. Seperti apa yang kita selama ini kita kenal Kang Yoyo. Iya. Tetap nggak berubah Kang Yoyo. Amin, amin, amin. Kita saling pidoa aja. Iya. Dibikinin kamar. Iya, gua lagi kecil. di kamar kecil. Toilet. Ini buat sabar enggak? Sabar udah bikinin. Udah bikin. Udah. Ini Kita aku satu kali dua. Kamar jadi ya? Tar dulu, itu kamar apa 1x2? Ada bener. Bagus itu. Ya. Kamar satu. Oke, kita lanjut. Ya, terima kasih Kang Yoyo. Terima kasih Bang Yoyo. Oke, ini dari Yusuf Iskandar. Yusuf Iskandar. Assalamualaikum Baba. Waalaikumsalam. Sehat walafiat buat semuanya. Amin. Mbak, Ya. hujan mulu Mbak dari kemarin. Emang iya. Pertanda apa ya katanya? Ya pertanda hujan. Lah musimnya. Pertanda. Emang bener-bener dianggap dukun. Pas banget. Iya, tapi ditanyain ya. Gua kayak tukang ramal ya. Pertanda apa tuh? Jelasin. Iya. Sebenarnya kan gua dukun juga itu sebenarnya mah pekerjaan sampingan. Gitu. Asal usulnya mah gua tukang gali sumur. Jelasin. Oke, kita lanjut dari Salim Oh Salim. Salim Oh Salim. Salim Oh Salim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baru nongol lagi nih Salim Oh Salim. Bang Haji Mandra. Ya. Semoga selalu sehat. Amin. Panjang umur. Ya, amin. Semoga semua keluarganya juga sehat selalu. Amin. Mau nanya. Ya. Si Lala yang di Sidul naik sepeda sekarang di mana ya? Salam dari Brebes. Lah tahu. Si Lala yang apa? Yang naik sepeda. Naik sepeda. Sekarang di mana? Lah tahu. Ya mudah-mudahan jawabannya minggu depan kali ya. Iya. Insya Allah kita mikirin dulu dah. Gitu. Di mana tuh orang? Amat minggu depan. Lah iyalah, lah di mana bocahnya kemana siapa namanya? Nggak ngerti. Iya. Nama aslinya juga kagak tahu. Oh, iya bener. Iya. Lanjut nih. Oke, lanjut ke Ferry. Oke, lanjut guys. Iya guys. Iya guys. Dia doang tukang mobil gas ini. Mobil gas. Iya, dulu ada mobil gas emang. Oh iya, baiklah. Iya. Mari kita lanjut. Iya. Mari. Iya, mari. Iya. Mari ya. Nggak usah dijelasin apa. Ini ada dari Heri Novianto. Heri Novianto. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bandar Lampung hadir. Orang Lampung. Hebat, terima kasih. Terima kasih Heri Novianto dari Lampung. Iya. Nih katanya Baba Mandra, salam sehat dan sukses selalu. Amin. Katanya Baba nyanyi dong. Nah, ini cakep. Mantap nih, Bang. Iya. Nyanyi. Maaf ya, karena kaki saya lagi cantengan. Apa hubungannya? Ya, jadi agak ya emang mulutnya nyanyi di kaki emang. Nah, takut sumbang, takut males. Ya, kita kan kudu rendah diri, Dar. Iya. Lu aja, Tar. Nah, maaf ya karena kita mah bukan penyanyi. Kalau penyanyi aslinya mah ini. Gitu. Nah, penyanyi tukang elas. Saya mah bukan penyanyi, tukang elas kata gue bini gua. Gue mah emang apa be gue elasin. Makanya tamu jangan pada kemari. Nanti jelas. Belum kenal kaki dielas. Ya lanjut nih. Oke, lanjut. Ada dari Joko Susanto. Joko Susanto. Bang Mandra. Ya. Salam dari Cipinang Muara. Cipinang Muara. Yeay. Ya, terima kasih. Ya, ini dia nanya, kapan mau bikin film? Film. Kapan mau bikin film dulu yang baru? Tinggal tayangnya aja. Nah. Baru aja kelar kita syuting belum lama. Iya. Yang namanya dulu udah tinggal tayang aja. Mini series. Tunggu aja tanggal mainnya. Karena yang namanya dul biasanya prosesnya juga beda ya, agak lamaan dikit. Karena melibatkan banyak orang yang paling tidak waktunya juga nggak bisa diburu-buru gitu. Tinggal tunggu tanggal main aja ya. Lanjut. Lanjut ada dari Edi Dermawan. Edi Dermawan. Katanya dari Saudi hadir Baba Mandra. Ya, orang kita yang lagi di Iya, orang alhamdulillah innal aidin wal faizin. Lah, ini orang kita. Ini Edi orang kita lagi di Saudi berarti. Iya, orang kita lagi ada di Saudi. Berarti kita Innal aidin wal faizin. Lah iya, mohon maaf lahir batin kalau gua nggak bisa belum nyampe ke sono gitu. Oh iya. Iya. Orang minta maaf bagaimana Ibar? Lanjut, guys. Ya. Guys, penonton udah mulai ngantuk. Mukanya. Oh, iya. Udah sepet-sepet mata. Lanjut. Lanjut ada dari Kartini Tini. Ibu Tini. Ibu Tini ya? Ya, belum tentu. Oh, belum tentu ya. Belum tentu. Ya, ini Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Hong Kong hadir. Hong Kong. Masa sih? Gua sambit loh. Tini gua tahu lu Tini yang kemarin bawain kue bolu ya. Itu mah Tina dah. Tini anak Kisam. Ini mah dari Hong Kong. Tahu nggak lu Hong Kong? Terima kasih yang Tini yang dari Hong Kong. Apa? Kamsya. Atur nuhun. Atur nuhun. Kamsya. Ya. Lanjut. Ya, ini katanya semoga sehat selalu, Bang. Amin. Terus suka banget kalau lihat Baba ribut sama Mas Karyo di film Sidul. Oh iya. Sekarang udah nggak bisa ribut lagi, orangnya kagak. Iya. Lanjut, guys. Iya. Dari Hong Kong tuh tadi. Iya, betul. Nih sekarang ada dari Satria Umbara. Satria Umbara. Nah, ini tetangganya Saur Sepuh nih. Iya, Kian Santang termasuk. Iya. Iya, Assalamualaikum Bapak Haji. Waalaikumsalam. Salam dari Kampung Betawi Condet. Hey. Terima kasih orang Condet. Terima kasih. Dulu terkenal salaknya. Salak. Iya. Ah, sekarang terkenal apanya? Macet. Macetnya ya? Iya. Minyak wangi. Iya. Iya, minyak wangi. Iya. Ya, ini katanya main-main dong Baba kemari. Iya. Nanti ya. Nanti ya, ke sono. Iya. Ya, oke lanjut. Ya. Iya. Ada dari Friska Kusuma Dewi. Friska Kusuma Dewi. Assalamualaikum Baba Haji dan semuanya. Waalaikumsalam. Tetap semangat untuk melestarikan budaya Betawi. Amin. Gasken. Bener ya, sekarang bocah sekarang bener. Lah gasken aja. Lah ngapa biasanya kalau ngapa dia ngomong gasken, ah bocah ngomong apa? Enggak bakal. Besok kita ganti nggak gasken. Apa? Gas rem. Ya kalau gas mulu kan jadi rem-rem begini. Gas. Oke, lanjut guys. Ya. Ya, guys. Ada dari The Devil Advocate. Hah? Apaan? The Devil Advocate. Ya begitu dah. Nah, itu kayak begitu dah. Ya gue nyerah ngomongnya. Katanya Horas dari Medan. Wah. Oleh Horas dari Medan, Ya, udah gitu doang katanya. Oh ya. Salam. Iya. Oke, lanjut. Lanjut. Bar, lu. Ah, oh, oke. Bengong baik. Bukan bengong, ini berbincang sama Onong penonton. Siapa? Iya. Ini dari Cohirun Nikma. Cohirun Nikma. Nikma. Iya. Selamat malam Baba Mandra. Malam. Iya, selamat malam Budeg. Iya. Semoga panjang umur. Iya, amin. Sehat selalu. Amin. Salam dari Jogja hadir. Terima kasih orang Jogja. Iya. Selamat malam. Ada lagi dari Bintang TV. Bintang TV. Iya, selamat malam Bapak Mandra. Malam. Sehat selalu ya, Mbak. Iya. Saya dari Ngawi, Jawa Timur. Terima kasih Bintang TV dari Ngawi Jawa Timur. Salam buat orang-orang yang ada di Ngawi Jawa Timur ya. Iya. Salam persaudaraan, persahabatan. Semoga orang sono panjang umurnya, banyak rezekinya. Amin. Ya, terima kasih. Ini ada lagi dari Joni Saputra. Joni Saputra. Dah, bukan. Salam dari Mandailing, Natal, Sumatera Utara. Hey. Halo, terima kasih dari Mandailing, Sumatera. Mandailing. Sumatera, iya. Iya. Wah, ini ada jalan-jalan nih. Iya. Dari Acak Kamera. Acak Kamera. Iya. Acak kamera. Belum. Belum. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Sukabumi Bekasi Utara hadir. Benar, benar, benar. Semoga keluarga Baba Mandra dan kru DPR sehat selalu. Amin. Wah iya, salam lagi buat Jumbo. Wah, Jumbo ini ya. Ya, nget. Iya, Bang, ngetop dia nih. Bo, jangan banyak-banyak utang, Bo. Udah mulai ini kenal lo. Ada lagi dari Ardan Pan. Ardan Pan. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini saya dari Ciputat, Tangerang Selatan hadir, Mbak. Iya, terima kasih. Semoga sehat selalu ya. Iya, terima kasih Ardan. Iya, ada lagi Iya, dari Fahrul Felbilov. Fahrul Pelbilov. Iya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aye Arul Tambun, Mbak. Orang Tambun? Iya. Arul. Itu si Ojon dari mana baik asal daerah sono? Dia suara kabar yang kuat ya? Iya. Oh, dia baru pulang dari Jawa Tengah Wonogiri katanya. Oh. Semoga babak sekeluarga dan teman-teman DPR sehat selalu. Iya, amin. Dan barokah. Amin. Terima kasih udah dibacain yang ganteng. Ya! Bohong, bohong, bohong. Bohong, bohong. Bohong, bohong, woi. Coba cek, cek. Bohong ya? Aku bohong. Kamu, ayah kamu. Ini aku tidak bohong tuh, ganteng. Iya. Itu kamu bilang? Ah, kamu sirik, Iya, gig. aku sini kamu. Iya. Lebih ini mah bener ini. Makasih. Ya. Itu tega orang ngomong gitu ya? Orang ganteng dan tega. Ada lagi dari Triwijaya. Triwijaya. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Mama Kru semoga selalu dikasih kesehatan. Amin. Wah, dia cuma nyalamin itu doang tuh. Iya. Iya, ada lagi. Ada lagi? Silakan Neng baca Neng. Oke, Kakak Tia. aku lanjut ini dari Sofwan Amin Official. Siapa? Sofwan Amin Official. Sopan Amin. Sofwan, Sopan, Sofwan. sopan. Sofwan Sofwan Amin Official. Amin Official. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Sehat selalu ya, Mbak. Terima kasih. Sukses terus, Mbak. Amin. Makasih Sofwan, udah gitu aja. Lah, lah kagak palak kagak buntut. Emang bener. Ya makasih ya Sofwan. Iya, makasih. Oke, lanjut. Ya. Dari Raden Kian Santang 46. Lah tadi udah. Enggak, dia komen terus Oh, ada dia. komen lagi. Kangen sinetron Tarsan Betawi. Iya. Ah, iya. Wah, iya. Semoga itu nanti didengar sama Pak Diras. Lu mau ngapain, Bar? Ya. Jangan, angkat, angkat. Jangan dulu. Acaranya belum mulain, belum kelar. Kamera kagak nyorot kita jadi. Orang nyomot gue dicomot lagi. Ya, iya. Lanjut aja, Neng. Iya. Oke. Ya. Sebelum Tia lanjut, sepertinya ada yang mau lewat. Silakan. Silakan. Iya. Ribet, pade ribet. Denger cerita yang belum tentu benernya. Ribet, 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 pade ribet. Hidup tenang, tahu-tahu jadi ruwet. Mata merem gak bisa rapet. Minum kopi, makan kue pancong. Kalau malam pada merengket, takut setan, takut pocong. Nasib, nasib, nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Ribet, pade ribet. Saelah yang baru dilamar 3 kali. Ngapa lu? Mau lu sama Tungkong? Dih, ogah. Lu kan tahu tipe gue, Mun. Muda, kaya, menggoda. Min, lu ngambil hutang apaan sih? Lu pakai identitas gue lagi. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Bang Asep udah tahu ceritanya kan? Kenapa tuh si Mumun jadi pocong? No, gara-gara Husen. Bang, ayah Mumun, Bang. Kayaknya tuh pocong nyari si Jeffrey juga. Kok Jeffrey? Bang Jeffrey. Oh. Mun. Gua lupa buka tali pocongnya si Mumun. Mumun dateng, Bang. Nasib, emang nasib. Dapat kerjaan jadi tukang gali kubur. Nah. Iya, kembali lagi ke DPR Menyapa. Ya. Masih pada semangat kan? Ya. Iya, itu Encang Raca juga masih semangat, Cang. Iya. Semangka. Ah, jauh salah. Apa katanya? Semangka. Semangka. Iya, semangat kakak gitu kan. Ada kepanjangannya Iya, itu. benar. Ya, Pak Haji Raja emang hancur. Oke. Oh, semangat, Buat teman-teman, Tia pengen ingetin, iya, Tia pengen ingetin sebelum kita lanjut nyapa, jangan lupa subscribe channel YouTube Baba Mandra, di like, komen, boleh juga di share ke teman-teman yang lain. Oke. Oke, silakan Kak Feby lanjut. Kembali lagi, guys. Iya. Mari kita bacakan salam-salam semuanya. Iya. Ini ada dari Ramdoni Official. Ramdoni Official. Official. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam. Mamang, Mamang. Iya. Sehat selalu Bang Haji. Makasih, Neng. Makin sukses. Iya. Berkah dunia akhirat. Bang Amin, amin. Ponakan gue ini. Salam dari Pondok Cabe Tangsel. Pondok Cabe Tangsel. Tangerang Selatan. Tangerang Selatan. Ini ponakan gimana sih? Ya, iya. Lah kalau dia manggil Mamang sama gua kan gua ponakan sama dia. Mamang soalnya ya. Mamang. Iya, Emang lu nggak kenal bahasa lu? Makanya belajar, Bal. Belajar. Ya, tapi dari mana? Lah antara emak dia sama emak gua kan sama-sama emak. Iya kali laki emaknya. Lanjut, Teng. Lanjut, guys. Ya. Ada dari Perkasa Jaya. Perkasa Jaya. Jaya. Assalamualaikum Kong Haji Mandra. Waalaikumsalam. Nih, Nah, cucu gua nih, cucu. Salam dari kampung Kukusan Beji Depok. Oh. Kukusan. Kukusan tar daerah lu tuh. Cina, Pondok Cina. Iya, Pondok Cina. Beji. Kukusan Beji ya. Iya, Beji. Haji Naming. Jinaming. Iya, almarhum. Sabar emang nggak punya temen dia mah. Dia mah apa gimana mau ditemenin sama dia? Asal baru kenal 2 hari minta kopi. Kadang-kadang mau pulang minta diongkosin. Dia mah emang masih ponakannya entis dia. Buset, sama siapa kayak ada. Yang Bang Entis yang cuci kaki mulu. Iya. Ya, ini katanya semoga sehat selalu. Amin. Ditunggu karya komedinya lagi Kong Haji Mandra. Dikit lagi, insya Allah kita kalau nggak ada halangan, tahun baru besok kita baru mau persiapan. Setelah tahun 2 bulan lagi ya? 2 bulan. 2 bulan lagi. Insya Allah ya. Sementara ini kita belum boleh komen judul yang bakal mau kita garap. Intinya kita mau persiapan. Iya. Makasih. Oke, lanjut. Ya. Ada dari Andi Joy. Andi Joy. Andi Joy. Assalamualaikum Baba Haji Mandra. Waalaikumsalam. Baba anak nih, anak. Anak nih. Apa kabarnya? Apa kabarnya? Lah, lu ngomong gitu jelas. Apa kabarnya? Apa kabarnya? Baik. Ya. Semoga sehat-sehat ya Baba Haji Mandra dan Iya. Iya-nya apa meletet amat gitu ya? Lah itu semuanya pakai E. Iya, katanya sukses selalu untuk channel DPR ya. Makasih, makasih, makasih. Salam dari Ane Betawi Kebon Jeruk, Sanggar Bale Nenek. Iya ya, terima kasih. Sanggar Bale Nenek. Iya, Andi Joy. Andi Joy. Makasih Andi Joy. Lanjut. Iya. Ada dari Sonson. Son. Sonson. Iya, ini. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Mau tanya. Iya. Kalau obat ganteng ada nggak, Mbak? Ada. Kalau bisa pagi-pagi rajin-rajin bikin paru dan gadung. Gadung, gadung buat cuci muka. Ntar ganteng kagak gudik. Lah gatel gadung. Gampang minum. Kalau gua tahu obat ganteng bakalnya duluan gua yang make. Lah gua aja kayak gini. Ya, tapi bini gua cinta banget. Ya. Lah bini gua kan kadang-kadang suka cemburuan sama gua. Lah bini gua mah gua tuh udah ngeliat paha kebo. Buset, Paha paha kebo. kebo. Kebo pahanya gua lihat, gua lirik-lirik gitu. Lah cemburuan nih mah. Bini gua cemburuan. Kemarin gua ngeliat paha Ojon. Waduh. Ojon ada pahanya. Lah kagak cemburuan pisan dia. Malah sama kebo cemburuan. Lanjut, Ya, Neng. Lanjut guys. Ya. Ada dari Iwan Inazuma Channel. Iwan Inazuma Channel. Iwan Inajuma Channel. Nama ribet amat kayak motor Suzuki. Iya. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wah, ada sabar tuh yang sabar ya, Bar. Iya, Bar. Iya. Iya, sudah sabar katanya. Ada sabar yang sabar ya, Bar. Iya. Itu mah sama juga banyolan anu bodong dulu. Lu makanya kudu mikir kir gitu. Iya. Iya, Orang gitu. ini katanya tentunya pada sehat semuanya dah. Alhamdulillah. Ya, amin. Amin. Lanjut, guys. Lanjut Ya. terus. Ini ada dari Alamsyah 1979. Alam sehat. Alam Syah 1979. Dia mau 1979. kirim salam. ya. Salam buat anak-anak Satu Rasa 97 Ya. SMKN 20 Jakarta. Iya. Ya, ya. Salam buat anak-anak SMKN 20 Jakarta. Ya. Oke, silakan lanjut yang paling handsome katanya. Oke, thank you very well. Very Thank you all. Udah jangan kata apa-apa tapi Oh iya, bener ya. Kita ngelunjak ya. Iya. Loh, gua. Melunjak terbalik. Ini dari Yapa Yana. Yapa Yana. Yana. Oh iya. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Salam kenal dari penggemar topeng Betawi setia warga. Nah, iya. Oh Ustadz Gele, ini Ustadz Gele yang deket di Bojong Sari sono. Yang rumah jajan. Ustadz Gele. Ustadz Gele namanya. Lah itu Ustadz bagaimana sih? Iya. Lah udah jadi Ustadz lagi gele aja. Iya, daerah sono. Katanya saya disipit-sipit mata ini lagi. Iya, ini Lu kenal? nih. Enggak. Iya. Kagak. Gele. Kan Ustadz Gele. Lah, tadi lu udah nyaksiin banget rumahnya yang orang rada sipit-sipit. Lah gua tanya kenal apa kagak? Kagak. Iya. Lah lu ngeliat sipitnya di lebah mana itu? Gele ya. Ustadz bener. Gele. Iya, matanya agak ada Iya. sipit. Ya bilang aja, mendingan Ustadz Sipit gitu. Lah daripada Gele. Iya. Emang udah terkenal sama Ustadz Gele. Oh iya. Ini ada lagi dari Ipan WP Channel. Ipan WP Channel. Channel. Kata dia DPR mantap. Mantap. Yeay. Makasih. Iya, enggak di bawah pohon rambutan ya Bang Haji. Hujan dari tadi. Lah, hujan dari siang. Selalu nyimak tiap malam Jumat. Iya. Enak banget obrolannya, resep dah. Iya dah. Iya, ini dari Pemda Cibinong. I love you. Katanya kemarin Pemda ada yang mau datang ke tempat gua. Oh iya, Sekda. Sekda. Iya. Yang lewat si Asep ya? Iya. Itu ngapain? Dia ingin ngobrol-ngobrol aja. Ngobrol sama siapa? Ada sama saya. Pemda. Sekda, iya. Sekda. Iya. Mau datang kemari? Iya. Kira-kira bawa apa dia mah kemarinnya? Tahu. Tanyain nanti. Dai kalau tidak taksiran bakal tibang gue nyediin kopi doang malah rugi gua. Nah, kira-kira dia bawa apa gitu? Apa saya saat selalu suruh hubungin sekretaris. Iya. Buset itu sekali-kalinya ngomong bini gua. Lah orang kalau bawa buntelan berarti siap. Iya. Lah minggat kali. Jangan-jangan dia habis dimaki-maki bininya. Iya, nanti tinggal ditindaklanjuti itu. Iya. Ya, lewat Asep ya? Iya. Ini ada lagi dari Aling 28. Aling 28. Iya, wah ini dari jauh. Salam dari kami di Taiwan, Bang Haji. Awing, Awing. Awing. Awing apa namanya tadi? Aling 28. Aling. Aling 28. Iya. Aling nama orang sono tuh. Iya. Taiwan ya? Taiwan. Taiwan. Ini banyak itu kami, yang minta kami. Kami. Iya. Kami rame-rame dia di sono. Lah iya. Lu ngerti kami nggak? Lah. Lu enggak ngerti. Nggak ngerti. Kami. Iya, ngerti. Terus. Ini ada dari Dom. Dong. Nah. Dom apa nih? Dom doang. Dompet. Bukan Doms, namanya Dom. Dom. Bapak Mandra. Ya. Salam dari Tegal, Bah. Lah. Oh, Tegal. Iya, Ya, semoga sehat dan panjang umur. iya. Amin. Tetangganya Taslim nih. Iya, belum tahu. Iya, Tegal, Tegal. Makasih. Terima kasih. Ini ada lagi dari jauh lagi nih Ahmad Rahmadani Fadilah. Ahmad Ramadhani Fadilah. Iya, dari Banjarmasin hadir Bapak Mandra. Masya Allah. Terima kasih orang Banjarmasin. Ya, Selamat malam ya. Semoga keluarga yang ada di Banjarmasin pada sehat. Amin. Amin. Ayo lanjut. Pagi, Mbak. Di sana udah pagi, Mbak. Hah? Udah jam 1 di sana. Di sono? Iya. Lah iya ya. Iya. Kita lagi ngoceh aja. Orang lagi pada tidur. Iya kan waktunya beda. Banjarmasin jam 1. Iya, 2 jam bedanya. Bucuk. Lah kemalaman kita nih. Iya. Ada lagi dia. Oke, emang waktunya beda. Jadi sama kayak di Jepang 2 jam bedanya. So tahu lu ah. Ya, saya pernah ke sono aja. Lah, Lu kan katanya lu, kata adik lu. Lu katanya. Lah ilah lu mana? Ke Pondok Gede juga kalau kagak diongkosin kagak berangkat. Nah, kayak bocah sekolah justru berangkat. Ini ada lagi. Ya, Dari Rangga 90 Production. Rangga 90 Production. Ya, malam Bang Mandra. Malam. Salam dari Solo. Nah, Dari Solo. iya tahu, denger gue juga. Ya, segitu Udah gue juga. Udah. Udah segitu. Lah dikit amat. Iya, salam dari Solo. Ya, makasih, Solo. Makasih orang Solo. Itu daerahnya presiden kita ya, Solo, iya. Bapak Jokowi ya. Oh iya. Dari Solo dia kan. Iya. Anaknya sekarang jadi wali kota kan. Iya, nggak apa aku juga tahu. Lanjut. Lanjut. Nah, ini dari Jamban 2. Nah, Ada lagi yang Daru nih. Jamba atu aja kita capek mengedeng. Apalagi Oh, iya, dua. Jamban membuat kedeng. Iya, Jamban. Iya. Jamban dua. Dia nanya ini Jamban 2. Iya, nanya apa? Assalamualaikum Bang Haji Mandra. Waalaikumsalam. Mau tanya soal perfilman Betawi, kenapa ya jarang sekali sekarang ada di film gitu. Seperti film-film Benyamin, pokoknya yang tentang Betawian. Oh. Insya Allah. Insya Allah ya. Kemarin kan kita udah bikin Iya. Mumun. Kan itu menggunakan bahasa Betawi. Iya. Itu merupakan salah satu horor Betawian itu. Iya. Iya. Nonton. Ya kan? Ya. Gitu. Nanti tinggal tidak menutup kemungkinan mungkin insya Allah di tahun-tahun berikutnya itu kalau itu horornya nanti komedinya ada, ya kan? Ya mungkin bukan nggak ada mah ada kali. Mungkin kalau kayak melejit nggak beda sama kayak zaman dulu gitu, Bar. Iya. Ya. Itu informasi demikian. Iya. Jamban 2. Jamban 2. Iya, Jamban 2. Nah, wah ini nanya nih Faisal Bambong. Faisal Bambong. Iya, Faisal Bambong. Iya, dia nanya. Nanya apa? Itu sabar cucu bokir ya atau gimana? Jelasin, Mbak. Ya, Jelas, jelasin. Mbak. Lah, Bapak yang tahu. Yang jelas. Lah gua mah emang tahu sejarahnya. Nah, ini. Ya kan Bapak. Lah kan kalau bapaknya dia kan emang mamang gua. Iya, mamang. Lah jadi dari adik-adiknya dia ya gua tahu. Ya, ini dia jatuhnya kemana ini? Kalau dia jatuhnya tergantung dia maunya jatuhnya di mana. Ini jatuh apa sih tanya jatuhnya? Ya artinya pertanyaannya kalau sabar itu apanya Haji Bokir? Iya. Ya dia bilang malah cucunya. Maaf. Maaf. Bukan. Bukan. Nah, ini Jadi jelasin, Mbak. sebenarnya dia anak tiri. Dah. Di satu anak tiri, satu ibu, Lain bapak. Ini aki-aki ngerti nih enggak ya. Satu ibu lain bapak. Iya. anak kalau- tiri. Kayak anak kucing ya. Jelasin yang bener. Gua jelasin yang Nah bener. ini gue lagi jelasin. Anak tiri. Jadi asal usulnya kalau dia mah bapaknya emang aslinya Medan. Bukan bokir bukan. Jauh amat. Karena dia lagi masih kecilnya dikukut. Jadi iya termasuk anak adopsi. Dia bilang. Oh, iya, zaman dulu ada adopsi. Iya, sebenarnya kalau dulu mah kan belum ada adopsi. Sebenarnya padahal dia mah sebenarnya memang anak pungut. Dia pada saat ditemuin ada di pinggir Ada di mana got, dia? di pinggir got. Dibuang mamanya. Lah emang kagak sama bapaknya. Bapaknya Lah, ini liwat. acak-acakan nama selalu ya. Bapaknya liwat, ini apaan? Apaan ini? Dicoket-coket sama kayu. Dicoket-coket. Di got. Iya, coket-coket begitu mendelik gitu. Lah, orang. Gitu. Kayak katanya kayak orang gitu. Orang gitu. Dicomot gitu, dicomot gitu. Ada air yang bersihan dikit. Udah kayak topo. Dikupiak, dikupiak. Kalau kata orang Betawi dulu Ini dikupiak. nanya ini panjang banget ini dia. Begitu dikupiak masih belum kelihatan. Belum kelihatan benar. jelas. Belum kelihatan. Kupiak lagi. Disangkutin. Ya, Di pagar. Iya. Ya gitu. Biar kena angin-angin. Kalau kelihatan gitu ya. Angin-angin. Angin-angin gitu. Begitu ada angin-angin kan baru kelihatan bulunya. Bulunya. Lah. Bulunya. Lah, ada tetangganya lihat. Kita berbulu. Namanya tetangganya Ceniot. Ceniot gitu. Lah, kayak orang gitu. Kata yang Ceniotnya. Iya, kata Ceniot. Biarin, biarin, biarin. Orang. Lah, masa sih gitu. Iya. Ya, karena emangnya belum jelas waktu itu. Lah iya, akhirnya bapaknya comot. Comot. Di Triska. Buset. Biar jelas. Biar jelas. Ini orang apa sih? Lah orang di Triska. Begitu di Triska gitu. Buset, ya. Lah, belum cerdas bener kan? Tapi digosok belum cerdas juga. Baru dicelupin di tajin, tajin. Ya. Kan kalau orang dulu pakaian kan supaya cepat ditajin, yang sagu meblao. Iya. Dikupiak-kupiak lagi gitu, jembrengin. Lah remeng-remeng. Begitu remeng-remeng, Nyuci dah. helm kali itu orang ya. Begitu remeng-remeng, kurang puas, dipanggil. Sini Kil katanya. Iya. Saya yang nyomot, saya anuin, saya urusin. Iya. Digarang lah di sangan. Itu dia. Digarang di sangan. Nah, terlalu enggak, lagi makin parah amat sih. Lagi Nggak, dia. maksudnya jelasin itu biar berarti Nah, gimana? kan ada kronologisnya ya. Lah kronologisnya apa dari got dijembreng? Kan tadi dia nanya itu biar jelas kan gimana Lah, tahu? emang tahu sejarahnya gua? Sejarahnya. Abis ditajin, leblon juga jelas, ya itu tadi ditaruh di sangan. Digarang. Begitu taruh sangan 2-3 kali balik gitu ya, Iya. baru ngulet. Oh, baru ketahuan lah. Ngulet. Iya. Begitu ngulet itu Kayak melenggeng gitu. cacing kena panas begini. Lagi ringkel. Jadi sebenarnya untuk memperjelas lagi, ini anak. Anaknya. Anak angkat. Bukan anak asli. Ah, iya loh, juga kelar-kelar. Anak, anak. Anak, anak asli. Anak. Anak asli. Biar redo ya, biar anak. Ya, anak. Tapi ini bawa mana biar ridho ya anak ya. Iya, Punya sabar hancur banget. Mantap dah tuh, itu anak ya. Ya, soalnya Jadi pertanyaan- Sabar bin Bokir. Iya, Sabar bin Bokir. Itu jelas kan? Asli tuh. Iya. Jadi makin makin banyak ini lah. Jadi panjang banget itu. Nah, ini dari Eri Setiawan. Nah, Eri Setiawan. Setiawan. Assalamualaikum Abah Haji. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan pada sehat semua sekeluarga besar. Amin. Kata dia. Salam dari Kalisuren, Mbak, Tajur Halang. Kalisuren Tajur Halang. Iya. Ya, kalau Tia, dia apa namanya dia? Pasir Putih ya. Iya, Pasir Jauh Putih. dia. Sawangan. Jauh-jauh ya? Sawangan. Ya, lanjut. Iya. Ini dari belajar hidup. Belajar hidup. Lah hidup belajar. Iya. Lah kayak cerita kita tadi barusan tuh ya. Baru di baru. Ya. Bang, saya Ipul dari Tuban Sunan Kalijaga Jawa Timur. Masya Allah. Belajar hidup dari kamu. Belajar hidup channelnya. Jawa Timur, dari Jawa Timur. Tapi Jawa Timur. Saya mau tanya. Ya, nanya lagi nih. Nanya tentang anak Haji Bokir ya? Bukan. Bukan. Seberapa dekatnya Abang Mandra sama Mbah Benyamin Sueb? Karena bagi saya beliau Benyamin Sueb adalah ya kekasih Tuhan kata dia. Iya. Terima kasih. Kalau saya kalau sekarang mah udah nggak deket. Iya. Kalau dulu, iya kalau dulu deket. Sekarang bukan apa ya? Sekarang kita memisahkan diri. Ya, kayaknya hampir nggak kenal sekarang. Suruh deket juga gue nggak mau. Ya, dulu maksudnya dia nanya seberapa dekat. Dulu. Iya. Ya dikata deket ya, ya deket lah. Artinya dia kan sama kita ini menganggap kayak anak. Selain dari lawan Berarti bapak main. yang ada di got juga sama tadi kayak anak yang di got. Lain gue mah. Karena kalau lu mah Haji Bokir, kan gue mau Benyamin. Bini beda. Oh, iya. Iya. Curang banget aja ganti kok kagak mau bisa. Binnya beda. Kalau dia kan binnya, ya kan Ji Ung. Oh iya. Engkongnya Ji Ung. Nah, sebenarnya Haji Uun. Oh aslinya. Uun namanya mah Haji Uun. Karena orang dulu main singkat-singkat aja. Ji Ung. Oh itu nah. Gitu. Uun. Nah kalau Kalau ini. gua, engkong gua kan Ji Hun. Iya. Hampir sama sih. Jadi Ji Ung, Sama Jiun gitu. Jihun ya. Ya. Jadi kalau dia mah bapak engkongnya dulu udah jadi haji, kalau engkong gue belum sempat jadi haji, makanya gitu. Artinya kalau bicara dekat, satu memang dia merasa senior, kita dianggap junior, dia banyak sering kasih Masukan. Wajangan, masukan, obrolan yang kebagian juga kita salah satu orang yang bisa jadi lawan main dia, gitu. Kira-kira itu dekat mendekat aja. Gitu. Nah, itu jelas buat informasinya. Ya. Ya lanjut, Teng. Oke, Tia lanjut. Ya. Dari Art Studio Betty Firly. Nah. Apaan? Art Studio Betty Firly. Kayaknya anaknya, adiknya si Erwin nih. Iya. Selamat malam Bang Mandra. Malam Firly. Apa kabar? Baik. Bang Sabar. Iya. Neng Tia. Iya. Semuanya. Iya. Sehat selalu ya. Amin. Salam kangen. Iya, Firly. Ini makanya kalau kangen. Iya, main aja Firly. Main aja. Iya. Mungkin apakah dia ada di Jogja? Enggak, Apakah di kayaknya sini? lagi di sini deh. Di sini. Iya, iya. Oke, kita lanjut. Ini dari Rangga 90 Production. Rangga 90 Production. Ya. Malam Bang Mandra. Malam. Salam dari Solo. Duh, Solo lagi. Penonton suaranya mana? Penonton? Penonton mana suaranya? Suaranya mana? Dari Solo lagi. Lo orang teprok lu jebi bar. Lu bagaimana kagak mau anu lu? Makanya banyak-banyak ibadah. Tepoknya kayak mau kagak ada. Ya, lanjut Neng. Oke, kita lanjut. Ini dari Raden Kian Santang. Lah, dia udah Neng. Iya tahu, di komen lagi. Assalamualaikum Baba Mandra. Waalaikumsalam. Baba bikin film Babe atau film Tarzan dong katanya nih. Iya, nanti Tapi ya. yang jadi Tarzannya Bang Sabar. Nah. Cocok dia, katanya cocok dia. Cocok nggak, Cok? Cocok. Emang dia mah adegannya. Dah, kalau Tarzan kan celananya dikit segini. Iya. Dia mah kagak bisa nih, Bang. Itu film Tarzan itu kalau pakai celana. Lah, Tarzan waktu gua kan pakai celananya gini dikit. Iya. Terus kadang-kadang ada yang pakai kerawing-kerawing gitu Iya. kan. Nah, itu kan Tarzan gua. Iya. Lah, kalau dia kan versinya beda. Oh. Yang lebih apa sih namanya? Lebih glamor, lebih kekinian. Lah kagak pakai apa-apa. Itu mah bukan kekinian, itu mah orang gila. Ya, lanjut Neng. Oke, terima kasih Itu ada aja tadi pertanyaannya. sarannya. Iya, Iya. sarannya. Iya. Lanjut dari Pancong. Hah? Pancong. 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 Pancong temannya Pacul. Assalamualaikum Baba dan kru DPR. Gimana kabar semuanya? Baik. Semoga sehat walafiat semuanya ya. Ya. Salam dari Malang. Malang, Malang. Halo, Malang. Oh, kemarin Terima juga kasih. berduka cita juga tuh Malang tuh. Ngapa nih? Ya, Anu. Oh. Najis banget. Nyesel seumur hidup gua. Iya, yang korban. Iya, sepak bola. Oh, sepak bola Arema ya. Iya. Ya, kita turut duka cita aja ya. Iya. Semoga saudara-saudara kita yang ada di Malang masing-masing pada tabah deh ya. Ya, amin, amin. Semua musibah juga semuanya pada kagak ada yang mau. Musibah mah ya memang udah kejadian, mungkin bagian dari ya Maha Pencipta punya cerita dan cara yang lain. Gitu ya. Oke, ini kita lanjut aja ya, bacain sekalian ngabisin. Ya, bacain aja terus, Neng. Heeh. Ini dari Ahmad Ramadhani Fadilah. Ya udah tadi tuh. Oh, udah. Ya. Oke, kita lanjut nih Lutfi Turyadi udah. Belum. Nyimak aja Lutfi Entong katanya. Ya. Semoga kita sehat terus. Amin. Amin. Amin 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 amin. Oke, ini dari As Management. Art Management. As Management. Ya. Assalamualaikum Bang Haji. Waalaikumsalam. Salam dari Tangsel Pamulang. Tangsel Pamulang. Iya, iya, iya. Biar pada sehat bae ya. Iya. Biar pada akur sama saudara. Iya. Biar pada ketemu lebaran lagi. Amin. Amin. Amin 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 amin. Oke, lanjut dari Sinta Jojo. Sinta Jojo. Wadidaw katanya. Lah ngapa ya? Udah gitu aja. Wadidaw. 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 Ya gasken, gasken. Wadidaw. Ya. Oke, lanjut. Sampai ngomong itu. Au. Oke, lanjut ini dari Dari Umaidi Umay. Umaidi Umaidi Umay. Salam Bang Haji Mandra. Iya. Sehat selalu dari Pejaten yang habis kebanjiran. Iya, amin amin amin. Semoga pada sabar ya. Pada sabar ya. Oke, lanjut dari Dedi Art. Dedi Art. Heeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam santun, salam budaya dari Mustika Jaya, Kota Bekasi, Bang. Iya. Makasih. Luar biasa. Iya. Masih luar biasa. Itu yang perempuan Herni sama emaknya ngapa jadi degig amat ya? Orang-orang peteprok dia mah kagak nyapi-nyapi dia. Itu siapa yang ngajarin ini ya? Tahu. Oke, lain kubu ya. Oke, lanjut nih dari Bang Irwan. Irwan. Assalamualaikum Bapak Haji Mandra. Waalaikumsalam. Salam dari Kalisari. Kalisari, iya Kalisari itu. Sehat-sehat semua Amin, untuk keluarga Kak. Bapak Iya, Haji dan kru DPR. Iya, Kalisari deket Gandaria. Oke, lanjut dari Santri Ojol. Santri Ojol. Ojol. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Santri Ojol Cikarang hadir, Mbak. Ini baru nongol lagi nih, Mbak. Kemarin HP-nya dijual buat beli beras. La ilaha. Lalu ngomong tega amat sih ah. Iya. Gue jadi pengen sedih. Jadi pengen sedih. Oke, lanjut. Ini dari mana lagi ya? Dari Meong Mas. Meong Mas. Meong Mas. Ini kucing dari kucingnya kuning dari Mas. Nah, Assalamualaikum Haji Baba Mandra. Waalaikumsalam. Denpasar Bali setia hadir. Terima kasih dari Bali. Dari Bali. Apa namanya kalau ngomong Bali? Azerbaijan. Samber beburuk lu. Suruh si Anu yang jago. Iya, apa sih? Si Anu. Bang Fajar. Fajar yang bisa mah. Gua nggak percaya buat mah omongan lu nih. Nah, nih katanya salam buat semuanya aja. Iya. Semoga semuanya dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Buat Bang Sabar masih tetap sabar ya. Iya. Ya, apa sih dia ya? Oke, lanjut nih dari Raul Lotul Badawi. Apa? Rod Lotul Badawi. Ya begitu dah. Assalamualaikum Babe. Waalaikumsalam. Ada kerjaan nggak buat aneh? Aneh nganggur bang katanya. Sama. Gue juga nganggur pisan. Oke lanjut. Ya. Ini dari Manpong Official komen lagi. Manpong Official. Manpong Official 1778. Bang Sabar batiknya cakep banget katanya. Batiknya. Batiknya. Batiknya cakep banget. Itu boleh pemberian. Gue dikasih ya. Iya. Lah, bawa kagak tahu. Apa? Segini nih sebeli. Secomot. Ini secomot. Ini ada yang komen nih. Ya. Dari Suherni Suwandi. Ya. Ya, dia nonton dia komen. Assalamualaikum wa Mandra. Waalaikumsalam. Jangan degik katanya. Lah gua degik apa? Katanya kasihan. Kasihan dia. Saya tahu itu kakak Sabar lagi kecilnya ganteng. Bagus nih, bagus nih. Kecilnya ganteng. Ya kan, ya kan, Lo emang hancur nih lo. ya kan kecil. Kecilnya ganteng. Ya kan kecil belum gede. Ya, itu yang tak udah gede mah pun berubah. Ya, orang ada yang kecilnya ganteng, udah tuanya ya hancur. Ada yang kecilnya biasa-biasa aja, gedenya ganteng. Ada ya? Nah kalau setahu gue mah emang begitu tadinya kecil juga emang begitu dah. Kan ganteng juga kata saudaranya. Lah kalau yang ngerasa bukan saudaranya mah lah ya kagak, Bang. Ya kita mah buka-bukaan aja nih ya. Begitu. Iya. Udah kayak nenek-nenek ngerumpi. Kita buka-bukaan aja nih ya. Iya. Ya, lanjut. Coba kira-kira Udah. kira-kira segitu komen ini sapa-sapan dari teman. Iya. Nggak kerasa kita udah 2 jam lebih Ya. Ya. menemani teman-teman YouTube. Pokoknya mohon maaf apabila ada komen yang belum sempat kita bacain. Iya. Mungkin lain waktu kita jumpa lagi. Iya. Setiap Kamis di jam dan hari yang sama. Iya. Jangan lupa juga hari Minggu. Nah, itu akan konten tentang DPR di bawah pohon rambutan. Besok akan tayang tentang Stop konten. Iya. Apaan? Stop konten. Iya. Hujan. Stop konten. Iya. Yang waktu kita baru memulain Hujan. Hujan. Iya, Kita itu. ngerebek. Iya. Pokoknya nanti dilihat aja hari Minggu jam 20.00 atau jam 8 malam. Iya. Silakan Bapak Mandra ditutup. Terima kasih ya udah pada komen. Terima kasih yang baru akan atau terima kasih juga buat orang yang cuma sekedar nonton. Intinya kalau memang andai kata bercandaan kita, ngobrolan kita tadi ada yang kurang berkenan atau kurang cocok dengan kepahaman kita masing-masing, sebelumnya kita minta maaf yang sebesar-besarnya karena tujuan kita adalah bukan melecehkan tapi sekedar bahasa bercandaan, hiburan, obrolan yang tanpa batas ya. Ini obrolan hari-hari, obrolan kekeluargaan, obrolan menghibur. Itu aja intinya. Ya. Mudah-mudahan apa yang kita suguhkan, apa yang kita perlihatkan malam ini menjadi salah satu bagian dari hiburan buat semata gitu. Kurang lebihnya sekali lagi saya minta maaf apabila terdapat kata-kata yang kurang sopan maupun kurang santun. Kita mohon ampun. Ya. Kita tutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.